like yuh phone, what kind of phone yuh a use? Yuh know seh I want iPhone though. I want Samsung one. A who buy yuh it? Fi tell yuh di truth, yuh know, a mi father buy mi dat one yah. A mi mother buy mi di Android, a mi father buy mi iPhone. Mi like yuh iPhone. So if yuh like it, yuh nuh just buy one like it then, man. How much yuh pay fi it? How much yuh mother pay fi it? A nuh mi mother buy iPhone, a mi father buy. But mi can ask him how much him pay fi it. Okay, no problem, 'cause mi like yuh iPhone. No problem. Mi nuh like Android phone none at all. But a one yuh a use, so yuh nuh like it? Mi nuh like dem. iPhone a better phone 'cause dem tek picture good. Real. Good quality. And good security too. Yeah. So mi a go want one. So a it mi a seh if yuh want one, just. But yuh haffi just tell mi, mi want fi know di price. Well, mi woulda seh bout 68,000 or so. Okay. Yeah, but if yuh want one a di upper one dem, yuh haffi go wid all di 100K or so. Mi know, man. Really? But that's one like a few mi nuh want though. So wah mek yuh want one like mine? Fi yuh one just look different. Oh, mi nuh trust dat, yuh know. Wah mek? Mi nuh know. If mine a case, a case, man. A case mek it look different. Yuh see, 'cause a three layer case dem, so it protective. Probably. But mi like it still. Good. A mi alone or yuh nah feel di mosquito dem? Bwoy, yuh mosquito a bite mi. So mi can be yuh friend? Hey. My father tell mi seh mi mustn't be friend wid random people weh mi just meet. Mi nuh inna dat. Why? 'Cause mi father seh so, and mi listen to mi father. I'm a very obedient kid. Alright then, baby girl. Alright. Daughter! Empress! Are you calling Empress? No, sorry, man. Is it I you really call Empress? Mi mind gone far, yuh know. So yuh haffi see wid mi. What di I a do inna di bush? Eh? What di I a do inna di bush? No, number two yuh see, no, sorry, number two yuh go do or something. Di I, you mi talking, who, me? Oh, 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 oh. I have latrine at my home, yuh know. Oh. I use di latrine. Yuh haffi see because mi stress, mi mind gone. What do you? Eh? Mi nuh waan talk bout it. Oh, di I don't waan talk bout it. No. What do di I? Di Empress don't waan talk bout it. Why di Empress don't really, yo, sometimes mi nuh understand somehow, yuh know. Why problem now? See if Rasta can help yuh. Mi want a phone fi buy. Oh, yuh want a phone fi buy? Yes. Rasta nuh really run phone factory, yuh know. Or yuh can buy mi it. Which one? I can buy it. But mi haffi go work fi it. What kind of work? Oh. Because a dat reason man, man weh love come up bout work and ting and ting. First of all, before mi introduce yuh to my work, yuh know, 'cause when mi a introduce woman inna bedroom, yuh know, mi ask di age. A dat mi just see go seh I'm 16 year old. Cut and clear, weh yuh seh? Want one, no, or want six, or want one. Mama, yuh see dem two words dem, mi nuh deal wid it. Or a number. No, or yuh can, oh, oh. Oh, what? Hello. Nuh play wid Rasta. No, hey. No. Nuh play wid Rasta. Rasta nuh deal wid nothing weh seh 16. A nuh 16. Mi a 61. And Rasta still nuh deal wid nothing old. 'Cause Rasta nuh have nothing down yah seh old. When yuh a talk bout 61, yuh haffi be nice and brown. Nice. Yuh know, brown. Nuh do dem sitten deh. Mi nuh brown. A matter of fact, come out a di bush. Bright. Go tek mi out. Go tek up di book and study. Weh yuh a try do? Dis I? Yuh want woman? But yuh born. All unu pupa fi tie up a bush. Go away! Hey, baby. You again? Yes, girl. Yo, a some strange coincidence, yuh know. Mi just a buck up, buck up inna yah so. So what? A deh, man. So yuh a pree up mi device so? Look pon yuh phone picture, just, di video just clean. Yeah, iPhone. Yuh see big Apple. Quality deh deh, man. Yeah, it deh deh. So yuh seh yuh a do TikTok video? Yeah, yeah, so mi a go deh, man. Alright then, mi a walk down di road and come back. Alright. Alright, baby girl. Alright. Girl, this one. Mi just see likkle girl round deh so. Wid di phone. A good time she go tek up, yuh know. Yes. Stop go excite it, nuh. Girl, mi well want di phone. Come on, nuh man. Oh. Girl, yuh see, come, mosquito a bite, man. Yuh see, oh, unu love sweet. Girl, shh. Quiet now, tek di phone. Yes. No, man. Oh, Daddy! Mi phone! Yuh see, a this, yuh haffi gi mi dat place and gi yuh di phone. Girl, so it tek so long? A run mi haffi run, yuh know. Oh, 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 sorry, man. Sorry, sorry. Here. And don't tell nobody seh a mi. Girl, wah happen to yuh, man? Change di lock screen. Yeah, man. Di code is. Mi done know di door already. Di code is 2019. Okay, thank you very much. Yes. Thank you, Jesus. Mi get one phone. Hey. Wah gwaan, likkle one? Yuh face look like yuh hungry. A wah gwaan? Mi hungry, yes, but a nuh dat. Yuh see, mi did deh up deh so, a mek TikTok pon mi phone. And when dis girl, mi nuh know weh she come from, she just grab it. A now mi father a go beat mi. She just grab it. Mi nuh know she a run. Yuh know, grab and run. How she look? She biggish. Biggish. Toughish. Yuh know, gwaan like Rasta nuh know bout phone, yuh know. Hold on. 'Cause mi a everybody profiling yah so, yuh know. Who a nuh thief, from who a nuh skettel, from who a nuh. Look and see if a none a dem. Wait, dat's why fi mi picture inna yuh phone too? Yeah, man, mi have everybody profile, man. Yuh, mi know seh yuh love tell lie. Yes, I. Yes, yes, yuh. Rasta, nobody nuh lie like yuh, yuh know. I lie? Yes, yuh lie. Show mi picture. Alright. Which one a dem girl a just tek? Look. Yeah, other one yah. She same one. She? A she grab yuh? Yeah. Yuh know weh she live? Dis a bad getting one yah mi see one night. Him said one. Doesn't it look like a goat? Alright, I. From yuh see di I thief yuh phone. Two word, naturally. I can get it back. Alright. But di I haffi go to I father and tell I father seh yuh need 10 grand because di phone mash up. A scam dat. Mi rather use di 10 grand buy a new phone, I. Alright, I, yuh nuh want yuh iPhone? Yuh nuh want yuh iPhone? No, mi a go home to mi pa. Yuh nuh want yuh iPhone? I shall tek it for myself. Yes, I. What kind a iPhone dis, I? Weh, give mi dis! Weh yuh get dis from? Why do yuh never have no phone? How yuh get dis? Bought it. Bought it from who? From one girl. Yuh think Rasta idiot? Who yuh bought it from? One brown bleach out gyal. Yuh thief iPhone from one likkle girl weh did a snap. Yes, I. Yuh a cover up yuh nose. Rasta nuh frowsy. See weh Rasta laugh. Yuh bout. Yuh bright. Talk now. Who fa phone dis? One brown girl. So weh di girl iPhone weh yuh tek weh? Mi give it. Yuh give she it? Yeah. Fi dis a phone, ah? Yeah. So it's a swap, it's a thief. A nuh lick mi. Come talk. A wah yuh a do? A dis, yeah, dis Rasta. Which brown girl? Come here. Come here, sir. So wah yuh a do wid mi picture inna yuh phone? Inna yuh phone? Everybody ask mi di same question, I. I profile everybody round here. Di mouth stick, mek it fly. Come. Who a nuh thief? No, but come here. One brown girl, mi go inna brown part, 'cause mi have every file fi everybody, yuh know. Put brown inna one, white inna one, black inna one, and half. And yuh mouth inna one? Yuh bathe from morning? Which one a dem brown girl I skip till I see her? I and I. A bare my picture mi a see. Backside, see girl weh did tek him man. Oh, oh, come, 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 come. See her. Mi know her, man. Mi know her. Yuh know her? Yeah, mi know her. Mi know her. Mi know di eye. Anyway, gwaan a yard. Gwaan a yard. Give mi back yuh girl. No, leave mi wid dat, yuh know. Yes, I, Empress. Oh! Rasta, what kind of style that is? Huh? What kind of style that? What kind of style that? Mi phone. Yuh have receipt fi it? Yuh have receipt fi it? Mek mi ask yuh a question now. A so unu go round and tek out di likkle phone. How yuh know dat? Who fa phone dis? Who fa phone dis? Yuh tek weh di girl fi dis yah phone yah. How yuh know dat? How yuh know dat? How yuh know seh a mi? Cause di one weh yuh gi dis, let down di eye. I mean, She can't tell yuh dat. She can't tell yuh dat. No, don't mix mi. Listen mi. Come on, give mi mi phone. Listen, I don't believe. Give mi mi phone. Listen, I don't believe in stealing. But yuh see, since mi tell her seh gi mi 10 grand and she never gi mi 10 grand fi collect dis. Rasta, give mi phone, please and thanks now. Dis go inna mi pocket. But yuh see, if I can gi mi a 20 grand, I will give yuh back. Yuh want 20 grand? Because I steal it from who yuh give it. No, no mix mi. Rasta, please give mi iPhone now, please. Yeah. Rasta, please, no man. See, yuh couldn't even open it properly. Who deh pon di screen? Watch out. Tek out mi likkle iPhone fi yuh, yuh know, cause mi have iPhone, yuh know. See deh, mi have yuh whole a profile, yuh know. Dis a when time yuh used to jump. So, hey, so weh mi picture? No worry, everywhere yuh go, mi know. A when yuh used to go tek Miss Matty. Hey! Rasta, ease down, no man. Listen. Everything mi know. Yuh see, a Miss Matty fast thing weh yuh tek go sell down, she want it back. Tek time. Anyway, thanks, thanks. Good girl. Thanks. Rasta, Rasta, give mi phone, give mi. Yeah, man. Yeah, mi deh go and kick it up, man, yuh know, free. Yeah, man. Man. No. Where yuh from? So mek yuh come a touch mi so? From I like yuh. Can't hear weh yuh a seh. From I like yuh. Yuh like mi? Yeah. Wah mek yuh like mi? Seems like a nice person. Mi happy from yuh got a woman. Yes, mi have a woman, yeah, but thing nuh too strong, yuh know. Well, mi nuh care bout dat still. Mi just know seh mi like yuh. Dat sound good. It sound good still, man, to no lie. But we can be friends for now, yuh know. Right. And if anything, things can work out, yuh know. Normal pre, man. So where yuh come from? Yes, mi just tell yuh seh mi come from. Up deh so. Up deh so, nah no name. Up deh so. So why yuh tek off mi hand so mi can't rub yuh down? No, yuh can't just a touch touch mi up so. I mean, mi nuh know yuh like dat. Yuh can't do dat. Why yuh don't want do dat? Mi tell yuh seh mi like yuh, seh mi want, like yuh, mi nuh want fi rub yuh down. So that's when I see people like dem, just a rub dem. Yeah. All if yuh woman did a pass a while ago. So a bad yuh a bad mi up? No, mi nah bad yuh. Eh? Nah bad yuh. Oh, 'cause mi woulda switch yuh. And show yuh manners. When yuh see people yuh like, dem get to know dem first before yuh can touch dem. Yuh see mi? Everything good still. Yuh have a phone? Alright, yeah. So yuh can tek my number. A yuh want mi, a yuh should tek my number. Mi lef mi phone up a mi yard. Alright, a normal thing. Yuh tek care now. Yuh number go? 335. 335. 04. 04. 78. 78. Yeah. So dem call yuh? Fifi. Fi what? Fifi. Feel, feel. Fifi. Oh, Fifi. Yeah. So when time mi start get to know each other, feel, feel mi waan call yuh, yuh know? Fifi. Yeah. Alright. Fifi. Save. Yeah. Alright, normal pre. Mek sure seh yuh just send mi a WhatsApp message. Yeah, man, waan think bout yuh, yuh know? Yeah, yeah, yeah. Think bout yuh, yuh know? Come inna mi mind, mi do it, yuh see, pre. If yuh nuh come in deh, yuh know seh yuh salt. A normal pree, mi a 360, mi seh, look. So gi mi a 630 now. A wah, yuh a granny? Gi mi a 630 now. A wah dat? Come gi mi a 630 now. Yuh cyaan 630? Huh? Alright, a normal pree. We get fi know each other. Mi teach yuh di style, yuh see it? Alright. Big up yuhself. Yuh see it, pree? Yeah. Jah Jah. Rasta! Blessed Empress! Wah gwaan? Yeah, yuh know, Selassie I know. Rasta, yuh know seh mi like one man round di corner. So, wah dat have fi do wid mi, Empress? But mi waan yuh do something fi mi, yuh know. Empress, I don't, wah yuh waan mi do? 'Cause when it come on to liking man, mi nuh respond to dem. No, part deh, man, mi hear seh him got a catty bee round deh. Oh, yuh have a catty bee? So mi waan yuh pretend like yuh want her. Mi a go gi yuh, mi a pay yuh. Mi fi pretend like mi want her? Yes, just, yuh nuh know how dem things. Mi fi pretend seh mi want di next man, Empress? Yuh nuh know dem thing, yuh nuh know how di thing go already, man. A dead or alive business dat, yuh know, Empress. Yuh go get money, I waan pay yuh, like, mi a go pay yuh, yuh know, brother. Mi a pay yuh. When yuh talk bout money, wah yuh a talk bout? $5 million just fi one man? Jah! Rastafari! 350? Yeah, mi a gi yuh 350. What about 630? 630? Yeah. What yuh mean 630? Yuh seh yuh a gi mi 350. So mi seh, what about 630? Di money? Yeah. So dat di one, but yuh haffi start di first one and then mi gi yuh inna di process, man. Ah, yeah. Yeah, wah mi a do fi yuh? I, wah yuh nigga look? Him kinda tall and him hair plait up and him have on tattoo and him look like him a bleach. Yeah, him a bleach. Yuh know seh mi see I, Empress, weh deh a carry one bag. Dat dem man dem nuh waan too go off him yard, yuh know. A wah happen? A dangerous youth, but mi will try, 'cause yuh seh 5 million, and yuh know seh when it come on to Rasta, Rasta love money. Yeah. But anyway, so wah yuh seh? A nuh only money mi go want still, yuh know. Oh, yuh go want? I a go want cut piece a dat callaloo deh. But yuh nah seh. Yeah, but I nah eat it though, yuh know. Oh, yeah. Okay. So I just a use di calabash. Yuh see mi? And load it. But Rasta, mi did think yuh did a go eat it. Selassie! Slew dem! Slew dem! Rasta man, talk, come here, right? So yuh mek everybody hear wah we a talk bout, one to yuh. Empress! Yuh can't tek it, a mi and yuh deh yah so a talk. Yuh mek everybody hear seh, yeah. Empress! I want to yuh, yuh can't really ask, no man. Look pon I and I. Mi look like mi eat? Mi don't know. Empress! Yuh want di job done, or wah? Mi want it done. Well, nuh talk bout no. I want to yuh, brother. I want to yuh. A so we deh. Mi other day, mi over deh so, yuh deh yah so, right yah so. Empress, I don't eat dat ranking meat. Nuh bother wid it. I only put my calabash and swag it, yeah, but nuh tell I bout no eat. Yuh bright. But wait deh. A food fi meat yuh a talk rank. Eh? Food fi meat yuh a talk rank. Who feels it knows it. Empress, yuh can't diss I. A nuh every Rasta eat. Dis a Rasta yuh only consume. I don't, first thing, it too hairy. That's why I feed pon vegetable. I don't eat chicken, I don't eat pork. Oh, yuh don't eat chicken, yuh don't eat pork. I don't eat fish. Yuh don't eat fish, oh, just straight vegetable. Yes, I. So, mi go get it done fi yuh. But mi lick yuh when di time come. Weh yuh live? Hit mi a go so. Yeah, go on. Alright. Go on. Come here, come here, come here. Mi gi yuh mi number. Rasta, tek mi hand, okay, yuh know seh mi lef mi up a mi yard. 335 04 78. 78. Yeah. Alright. Gi Rasta a 350. Mi seh 350. 350. Di money? Mi never seh 360, 350. No! 350. Yuh squat it, squat it, squat it, yeah. Squat it? Yeah. Ah. Mi see, yeah. Yes, sir. Ah, yeah. Ooh. Yo, babes. Nuh come babes mi, every day yuh gone a road, a wah happen? So babes, mi haffi deal wid business. How mi a take care a yuh? About this so? How mi a go monitor mi place? Eh? Wah yuh talk bout? Every day yuh haffi go a road fi can monitor yuh place. Wah yuh do every day, babes? Wid dat. Sit down pon phone, TikTok. Yuh think seh dat can mek mi spend money pon yuh and do dem a sitten and buy dem a clothes and on to yuh? Nuh bother come flare up bout dat. Wah mek yuh haffi go a road every day? Wah kinda work yuh a do out deh so mek yuh haffi go every single day? Yuh nuh get day off. A who mek yuh wear dem a? So wah dat seh? A who mek yuh eat? So wah dat seh? A who mek yuh can sleep and shit good? Eh? Yuh come a come talk, talk up yuh mouth. Eh? How mi haffi go a road? How mi a go mek money? So yuh haffi go a road every day? Eh? How mi a go buy yuh new drawers and dem something deh? So yuh haffi go every single day? How mi a mek money? Waan fi di sling here so wid yuh? Alright, mi nuh know. Mi and yuh deh now, mi nuh know wah kinda work yuh do. Wah kinda work yuh do mek yuh haffi go? Calm down yuhself, man. Nuh worry bout work, man. Just know seh di cash and di foods dem a come in, so yuh good. Which girl yuh have out a road? What? Mi a hear some things, yuh know, but yuh see, before mi accuse yuh a nothing, mi a ask yuh first. Which girl yuh have out deh? Babes, wah yuh want mi have out deh, man? Wah yuh talk bout? So, oh, yuh have woman out deh? Mi friend dem. Nuh mi link dem, nuh dem mi work wid. What kinda work? Relax, babes, man. A want tell yuh, man. What kinda work yuh do? Yuh do something? Yuh ever work fi yuh born? No, sir, yuh haffi take care a mi. So when yuh see mi a do my work, nobody come complain and ask bout it. Dat don't mean yuh haffi go out every single day. Yuh short a attention? Yes. Yuh short a attention? Very much. So all a dem a weh yuh get a night time, it nuh count? No. Well, hush up yuh mouth fi mi haffi put it pon yuh right now, cause be bawl a bawl fi Jesus and sit inna yuh bed and tell mi bout stop and sitten. Wah yuh talk bout? Mi not even go have di argument wid yuh, yuh know. Mi nah go have it wid yuh today. Yuh can't argue wid mi. All mi haffi seh is, yuh nuh need fi a go out every single day. Yo. Can prove it to yuh right now, yuh know. I mek yuh bawl again, yuh know. Prove what? Like always, yuh know. Yuh see girl weh yuh have out deh, go and go prove it to she. Yuh come talk to mi bout girl. Yuh come tell mi bout girl. Sit down, girl. Slap yuh inna yuh face wid dis yah. A lie. Eh? A lie what? Lie what? Stop tell mi bout girl, man. Yuh ever see mi wid no girl? Yuh ever see no girl a ring mi phone? Yuh ever see no girl a call mi? Mi nah know if dem a ring yuh phone, cause whenever yuh come in, yuh phone haffi deh pon airplane mode, yuh have it. Oh, yuh know seh mi have girl a road. Who tell yuh dat? Nuh worry bout dat, sir. Yuh see, mi hear all along, yuh know. And mi choose fi ask yuh. Mi nuh waan no argument. So yuh siddung up here so mek people a call up mi name to yuh and tell mi wah gwaan? So like mi a tell yuh now, mi a ask yuh. Yuh a tell mi now? Dis a like a long time yuh have dem a story in here. Yeah, mi seh mi a hear it from when, and mi decide seh, yuh know, mi ask him. Who a call up mi name to yuh? Woman or man? One lady out there, man. See, a want yuh, woman want. But a nuh only one woman alone. Have sense, man, and talk one like yuh idiot. See, a want yuh, woman want me. Which friend? Yuh see mi keep friend? Oh, so we just seh a while ago bout when yuh go a road. Mi link dem. Yuh link dem? I want yuh. Well, yuh link dem. Mi keep friend, mi keep brothers. Oh. Yuh hear dat? Yuh come tell mi bout friend. Yuh think mi like friend? I hear. Friend love chat up dem mouth and su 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 su. Alright, done. Mi nuh want. Done what? Mi look like woman fi done? Mi look like done car? Everybody a run fi him. Yuh mean yuh come get mi head chip inna di place, mi come in and yuh shoulda give mi some massage and rub mi back, yuh come tell mi bout woman. Yeah. Eh? I want yuh. Alright, yuh done now? Yes, yuh know seh mi nuh like certain style, yeah. Yuh come friend mi up. Friend? Yuh think mi sleep wid friend? Yuh think mi sleep wid friend? Yeah, no. Yuh come tell mi bout friend yuh up, yuh nuh mi woman. Nuh mi response fi yuh. Okay. Come tell mi bout friend fa? Mm-hmm. Mi hear yuh. Just breathe easy, man, babes, man. I want yuh, man. Okay, man. Massage and rub back. Tired, man. Yuh want massage? Yeah. To be, yuh know, fi seh yuh shoulda massage mi and wash mi clothes dem and something, cook mi a likkle. Yuh cook? No, mi nuh cook. Yuh never left no money fi buy nothing. See, same thing. Mi never left no what? Yuh go a road dis morning early before mi wake. Weh yuh left? Inna mi kitchen nuh stop. Weh yuh seh mi nuh do? Mi nuh want none a dat deh weh in deh. Mi want something different. No, mi want something from in there, so. Anything yuh want, mi go get it. If mi nah eat, yuh nah eat neither. So from mi nuh want nothing weh in deh, mi nah look bout nothing. Mi nuh eat. Mi consume. Remember, mi always a tell yuh dat. So stop talk bout yuh eat, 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 eat dem inna di place. I want to man, yuh know, yuh think a eating time? Mek mi go out a door, go cool off likkle. Yuh just inna di kitchen. Inna di kitchen go do what? Yuh a boss, so mi nuh fi tell mi when and where and what. Mi boss here, here and here. Don't be aware. Kitchen, please, and don't mi get sick fine a bit. So I'm here, man. Empress! Em who? Yuh deh? Em who? Wah gwaan? Where Empress deh? Where she deh? Fire, yuh know seh when yuh come inna mi house, yuh fi tek off yuh slippers, Fire. Rasta, no. Fire, tek off yuh slippers dem, Fire. Tek off yuh slippers dem right so, Fire. Tek off yuh slippers dem, Fire. Yuh a do, Fire, man, yuh can't wear slippers and come inna mi place, Fire. Wah yuh deh do? Rasta nuh wear barefoot. Yuh. Yuh keep da arrows deh down a yuh yard. Yuh nuh come up yah so wid it. Yuh hear? Seh man a move, man. Which slippers inna fi who house, Daddy? Look pon mi foot. Where Empress deh? Look pon mi foot. Oh, oh. See, a golden shoes mi inna, Daddy. Nuh wear no slippers inna mi place, Father. Orange Town gold. Yo. Anyway, wait, where Empress deh? Yuh ask mi Empress, sir. Eh? Yuh ask mi Empress, sir. She borrow a pack a salt down a I yard and I need it right now fi cook. I a cook some callaloo. 'Cause I don't use it natural. I don't use seasoning, yuh know. Daddy, we nuh use salt up here. Huh? A salt yuh want, mi family salt? Where yuh come from wid di salt? Brother, yuh think a beach yah deh, brother? Nuh come up here so we nuh go talk bout no salt, Daddy. Fi mi woman borrow wid salt. Yo, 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 babes! Babe, how yuh deh? Borrow wid salt, yuh mad? Him borrow mi salt, man. Yuh must be sick inna yuh head, bro. Borrow wid salt. A weh yuh pan is out of a what? Di salt, di salt, di salt mi come for. Oh, yuh reach a man yard fi yuh borrow salt. A weh yuh a talk bout? When mi come back, nuh come wink mi off and mek mi and him inna no. Wink off who? Yuh come talk bout wink off inna yuh place. Mi come borrow salt from yuh? When? Oh, yuh reach a female yard fi yuh borrow salt. As we a seh, him deh nuh always talk. Set this good, 'cause it come like a this a get to yuh brain right now, yuh know. Oh, yuh reach inna yard fi get salt. Problem yuh want come, 'cause which salt yuh a talk bout? Oh. Mi nuh tell yuh seh we nuh use salt up here, so we a come talk bout yuh borrow salt. Which salt him a talk bout? A sugar place this, Daddy. We nuh run salt joke up here, so. Yuh hear? Everything cook with sugar and ketchup. Not even pepper mi nuh use up here. Yuh hear, youth? Yuh mek him know dem a seh, where yuh know him from? A from mi nuh know, mi nuh know him. Mi always pass him pon di road. That is it. Mi nuh know him. Oh, yuh reach. So mi surprise him even reach here come talk bout salt. Empress, lie, yuh know. Lie. How yuh reach up yah so, Father? How yuh reach up yah so? Empress, yuh know seh yuh a one wicked piece a gyal yesterday. Wah mi do? Oh, mi come to yuh, come ask fi salt? No, but how yuh a tell di man seh yuh don't know I? Mi know yuh. Mi nuh always pass yuh pon di road. Yeah, and yuh call to mi and mi follow yuh. That mean seh mi know yuh. Mi carry bag come here to come give yuh. So that mean seh mi know yuh. Yeah, mi a yuh friend, so. I don't even know your name. So how mi a yuh friend? Rasta, mi like di browning, man. Mi like di browning. No, but I like this one, yeah. Listen, di man nuh want yuh. Di man a whole heap a woman pon di road. It's a gyal is that. I need a empress for my throne. Oh. I need to put the crown on your head. You need to put the what on my head? The crown. So, you are my empress and I am, I No, mm-mm. I don't date Rasta niggas. Why? Mm-mm. Listen. You wash your locks. You could have bright. Your head look dirty. Listen me. I Rasta feed pon callaloo and pak chow and cabbage. Well, I don't I man don't put chemical on my thing, so I nah go smell frowsy. Yuh see di chemical goods dem unu a buy a store? I mek unu frowsy, 'cause it come out inna unu sweat and mek unu frowsy. I don't use roll-on. I man bathe naturally. So when yuh a come look pon mi and tell mi seh mi look like I frowsy. If yuh nuh use roll-on, wah yuh use? I just naturally. Yo, yo. Greetings, I. Greetings, what? Him come up here a bother mi. A likkle sugar I a beg. A lie him a tell. Now inna yuh house every day. A out yah so mi siddung, so mi a wait pon yuh. Wait pon mi. Inna yuh house hot, so mi seh mi a siddung yah so and wait pon yuh. Hot? Mi nuh have much fan in deh so. Fan can. A likkle sugar I a beg. I nah cross di border. Yuh see man, some man? What? Like a ram. Yuh see man seh, Daddy? Fire! Yuh bright! Yuh see man, sir? Oh, yuh talk that bout di ras? Yuh wash dem thing deh? Yes! I man shower. Yuh high, man. What colour shirt that? Eh? What colour shirt that? No, man, a mi design it, yuh know. Mi just bleach it so, yuh know. Blood fire. Yeah, man. I nuh waan wear what people color weh people wear, so I change to purple. So it looks like when calabash rotten. No, man, calabash never rotten. Don't do that, man. Aye, man. Weh yuh buy dat shirt deh? Fire, what yuh a do inna mi yard? No, I Fire, what yuh a do inna mi yard, Fire? Fire, what do yuh mean? We nah have a conversation weh yuh run lef. Oh, yeah. Fire! What yuh a do up a mi yard, Fire? Relax, I. Fire. I, Fire, what yuh a do up a mi yard? No, a di brown him call mi. Fire, lef it black. I, just listen, I know, di I good, di I cool, man. Di I nuh want di I. Bredda, yuh a wear shorts come a mi yard fi link mi woman. No, I. Mi a pass by di neighborhood and Mi nuh I. Mi look like I? Alright, Silla. No. Silla who? No, no. Alright. Bredrin. Mi name Duplus. Alright. Duplus. Duplus mi name, daddy. Di Empress see mi a pass and call I. That's not a empress. Dat a my press. Alright. Yuh, di I press. Call I and tell I seh. Di I who? Di I press. No, your press. Call yuh. Call I. Yeah. Come here. Yo, my press. So I. My press. Mi nah come back out deh. So I. Hold on. Yeah. I. What mi do now? Let go mi clothes now. Look pon mi. Let go mi clothes and Hello. A mi a talk to yuh. Yuh call. Yes, I. So yuh really a go believe him again? This a bad color frowsy man a over mi yard. Slew dem! What yuh seh? And then yuh seh mi listen to people, not true? Yuh nuh tell mi seh yuh nuh like Rasta people from mi meet yuh. Same thing mi a tell him and ask him. Same thing I tell who? Him come here so, mi siddung here so and him come a bother mi and mi tell him fi gwaan. And yuh siddung here so long like yuh comfortable? Gwaan in deh so, cause mi go di box siddung flat pon di ground. Yuh see if yuh ever do dat again. Hey, I, lef mi place. Lef mi place. Lef mi place, no man. Hey, if a bwoy ever come back up a mi yard again, it's alright. Everything. Babes. Yeah. My purse, so a gwaan. Mi deh just done hang out di clothes dem. So be from morning, yuh just hang out di clothes dem? Mi did haffi tidy up di whole house and mi haffi move up some things. Babes, much time mi tell yuh seh when yuh hang mi shirt dem, babes, yuh nuh fi hang dem upside down, babes. A work place yuh waan turn mi inna. Babes, every time mi shirt dem head down pon di ground. So what yuh want mi do, flip dem now? If inna air, babes. Right now, mi head a hot mi. From morning mi a work, mi tired. Look, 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 look here, look here. Look yuh hang this here and this here. And look, look, look pon dem, babes. So dem nuh still go dry? Babes, dem a upside it down business, babes. Mi nuh like dem style deh. So what go happen if dem seh so? Yuh turn mi workless. Yuh nah go workless. So stop listen to dem something deh weh yuh a hear. Babes, what yuh a talk bout? This nah go mek yuh workless. Babes, a nuh modern time business, yuh know. Mi done hang up everything already. What mi fi do? Come here, come here, come show yuh what mi a talk bout. Come here, come like Kitara over here. What yuh a seh? Show mi what mi just explain. Yuh a seh how dem set upside down, dem deh one deh straight, mi know. So how yuh set dem deh one deh up and set dem one here down? Mostly down. A two alone up. Yuh want mi fi, what yuh want mi do? Reorganize dem and Yuh know seh yuh nuh rate mi. A mi a plan, yuh know seh come like a break yuh waan break up or something. Babes, mi tired a talk to yuh, yuh a gi mi headache. Yuh know seh a yuh a mek a fuss outta it. A just clothes a hang out. Nothing nah happen to yuh bout no workless and nothing nah go happen. Babes, mi teach yuh bout life. Yuh haffi understand bout life. Certain things turn yuh inna workless. Pin yuh shirt down pon di ground, yuh a try fi turn down somebody. When yuh pin it up, yuh upgrade in life, babes. Much time mi tell yuh, yuh know seh mi go break up wid yuh. Mi go break up wid yuh, cause yuh come like yuh one lunatic, babes. A red red dem weh mi a put inna yuh hair a mek yuh get jiggy. Eh? Alright, everything good, man. More top braid yuh hair dem and something, man, cause yuh nah learn. Look at girl inna mi clothes dem. Everything good, yuh stick. Brother, every minute mi come in, yeah. Empress. Listen to mi, come gwaan before him come see yuh, kinda. Come in and No, listen. I free fi walk through dat, yuh know. Put dem on top and gwaan. No, but anyway. Wow, stand far out deh so to nuh come too close. I like di Empress, man. Di Empress. Yo, go back out deh so, yuh deaf, go back out deh so. I a dream see yuh, yuh know, man. Yeah, mi go call him, nuh true, and then yuh go hear seh a mi harbour yuh, yeah, nuh true. Him deh? Yes, him deh. Excuse, nuh. Anyway. Move from near mi nuh, bredda. Yuh go cause problem. Empress, Empress, yuh nuh run di eye, mi and di eye. Yuh see. Di eye cool, man. I look. Bombard. I look. Mi keep on a run him and him still a hitch up yah so. I look, a run him. I look, oil mi a beg, man. Every time yuh come, yuh a beg or somebody borrow from yuh. Yuh nuh come cross. Then yuh stop mi when mi a go to di check and see yuh like mi. Mi not even did see. Oi, yuh nuh see mi? She seh she like mi. How mi like yuh? That's what she seh. What? Seh want a Rasta pon him front line. So mi seh, alright. Come on, here, sir. As mi go in here tell man seh yuh like dem, mi not even start sweep out di house good. Oh, yuh house full of so much dust, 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 dust pon di ground. Empress. Eh? Yuh nuh tell lie. Look over there when yuh seh Empress. Just look over there again when yuh seh M, much less press. M. Mi nuh press yuh out of this here. M, Empress. Look. Look now. Look. Why yuh look, yuh see? Yuh hear? Kiss like yuh want turn mi inna workless. Yuh see when I lick people with broom, yuh turn dem inna workless. Yuh know, turn yuh back inna workless today. And that mi mek yuh know. Move yuh hand dem. Put yuh hand dem inna yuh side when mi a talk to yuh. Let mi tell yuh something bout this Rasta boy every minute. Mi can't. Yo, left mi place, brother. No, I deh go. Left mi place. No, I a go bout my business, yuh know. And Empress stop I, and I seh, like di Ras. And I play with di Ras locks. Here. Yuh know, she a play with di Ras locks. Hey, so, come on, come on, come on, talk to yuh now. Eh? Yuh know seh I run more and what that girl at my place. She nuh good. A nuh good girl. Workless girl want turn mi in, look a girl turn mi shirt dem. Come here. Yo, if a girl turn my clothes down, mi a run her, yuh know. Go left him daddy. A girl like that, yuh know, deh with I. Mi want black chocolate pon di line. Vanilla dem too nasty, brother. Mi can't bother with vanilla girl dem, man. For me and yuh, I stick with di chocolate weh yuh have. Yeah, man. Stick with di chocolate. So, well, well, want mi run out Slimmers? I don't want. Oh. Can't be a beat off of him now, man. No, no, I good, man. I good. And she a tap I and tell I seh I beautiful and him want I. More mek him get fi deal with a beautiful man, 'cause mi a get tired of her, brother. No. She nah no style. If yuh tired of she, what about me, I? No, Rasta pretty different from natural hair bald head. Yuh know what that, man? Di Empress good still. Yuh can tie him up and a natty down there and thing and yuh know seh di Empress a whole heap a man though. Which Empress? Yeah, Empress. Man a bar jeans who deh so. My press that. It's not a Empress. My press. Oh, di I press. Of woman. Of woman. Or of man. No, what yuh tell mi seh? Yuh a tie mi up. What tie up? Mi a tie up? Di I Empress. Oh, yeah. I seh dem a send dem man. Mi nuh tie up man, daddy. Don't do that. Alright, di I Empress have man a check out and check in through deh so. Inna my place. Then a who place? No, I broke yuh, I broke up her one time ago. Inna my place. Don't seh I tell yuh that, yuh know. Don't seh I tell yuh that. Watch mi shirt dem. Watch mi shirt dem, daddy. Mi nuh want, mi nuh like man brush up, brush up against my shirt dem, mi father. Don't seh I tell yuh that, yuh know. But di I Empress full a man. Full a man? Yeah. Like a house full a nail. She dash yuh two belly. What? Yeah. She. Down a Doctor Kelly? She dash yuh whole heap. Mi nuh know if a Doctor Kelly, but him tek aloe and salt. And rusty nail and Pepsi. Aloe and salt? And rusty nail and Pepsi. Him drink rusty nail and Pepsi? Yeah. So him nail go down him throat? No, him just drop inna di Pepsi and di Pepsi a flat over. Him cock up it. And everything just stay there till him second. Di rust dem come off it and him just drink and him cut up him baby inna him belly. Oh, so di rust kill di baby? Yeah. So it's a rust hole. Oh, a rust hole, girl. Mi go, yuh know seh mi feel seh mi breed him from weh day and him dash weh too. Ah, Tio. Pure rusty nail mi see inna di kitchen, yuh know, brother, and mi think seh. Then drop inna di Pepsi. Girl tell mi seh, "Out a do him find di nail dem, yuh know, brother." And mi nuh even know, yuh know, daddy. See that thing do and dash him belly, yuh know. If yuh nuh believe I, find a rusty nail and pull di Pepsi and drop in there. It just shoot up inna di air, so shoo! Who fi do that? Come out a mi yard. Yuh know seh yuh dat tek mi for. Mi look like mi a breed. No, mi never seh yuh a breed. So yuh tell mi seh fi do that. Mi a seh fi try if yuh nuh believe I. Try fi what? Oh, mi go work it. Mi go drink it. No, I said put di rusty nail inna di Pepsi and di Pepsi go and shoot up. So that will show mi seh dash yuh belly. Yeah, 'cause it powerful. Try, man. Try. Yuh see what mi a talk bout? Yuh know seh that nuh sound impossible. Everything good. Yeah, man, hot Pepsi though, yuh know. All Jagan can do it too. Dem bwoy Jagan with Pepsi nuh fi cold. I go show di chat, yeah? Chat. Later, yeah? But mi nuh too want nobody a tek this as no chat chat still, nuh, father. And this all a man dem pass through, daddy come a yuh yard. Come on, man. It's alright. Wah gwaan, Rasta? Wah gwaan, I? Wah yuh a deal wid now? So yuh seh I mek up yuh mind fi give I some a di callaloo. A nuh dat mi come here fi talk to yuh bout. Wah bout di something mi did tell yuh fi do? Yuh know how much time I get lick down? Wah yuh mean get? Yuh know how much time di man come ketch mi? Yuh see, this is di last time I a do it, yuh know. Yuh see when mi deal wid dat tomorrow, a straight out him a go, yuh know. Eh? Him a go put her out. A lie. 'Cause yuh know mi a plan fi do. Wah? Mi a plan fi go deh and strip. Oh. Yeah. But yuh know seh a bring yuh a bring down Rasta, so yuh haffi go put likkle more pan. But why yuh really a tell mi over di phone seh a really man house yuh want? Mm-hmm. Seriously? Yes. Hold on deh, hold on deh, hold on deh, hold on deh, mi lick it fly. Yes, see, yuh lick it fly, yuh lick it fly. Lick it fly, yeah. So, wah yuh a try fi tell I seh? A really di house when yuh deh over di phone. See, so mi get di house and mi sell it, mi a go give yuh half a di money too. Yeah, wow! A nuh 5 million again? No. So, let mi ask yuh a question, yeah, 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 yeah. About di callaloo. Yuh nah mek mi cut it down. Nah mek yuh cut it down. So what about eating it? I want it. Hold on. Wait a second. One more time, mi tell yuh. One more time, mi tell yuh. I don't eat pork. I don't know. Yuh know seh a style mi do. Mi nuh a style yuh. Memba seh yuh a get di money. Yeah, but yuh a style. Yuh see, after everything done, then mi mek yuh know. Can't eat dat. I want pork something inna something. Oh, yuh want pork something inna something? Yeah. Oh. I don't. See, but pork di something inna something, I haffi eat it too. Alright, I. Yuh want I eat yuh, right? Alright, good. Mi a teach yuh something now. Mm-hmm. Yuh see when mi a eat, anything mi a eat, nothing left inna di plate. So if yuh nuh want no bush or nothing left deh, try know seh when mi get my knife and my fork and my pepper, mi start cut. Yuh see anything weh yuh have under deh so? Mm-hmm. Nah go have to be yours again, yuh know. This a Rasta yah. Mi nuh eat pork. And wah yuh nah seh? So if yuh really think seh. Suppose when yuh come a my yard and mi cook food now, mek sure seh mi season di meat. 'Cause yuh nah go know if a pork yuh a eat. When yuh done eat it. Daughter, yeah. Daughter. Yeah, Rasta. Yuh nuh hear mi seh mi nuh nyam meat. Oh yeah, just straight vegetable. Vegetable to mi plate. Seh, well, so when yuh come and mi get di vegetable, mek sure seh one piece a meat in deh. One piece of what? Yuh must be mad, daughter. So, Rasta, mi can get some a this? Daughter. Oh, yeah. Di I nuh know if yuh eat cucumber. So I nah give yuh fi put yuh mouth pon my thing. But Rasta, mek mi tell yuh this. Mi nuh eat cucumber. Di only cucumber mi eat a when mi go a market go buy it. Anything yuh call it. So just give mi some, man. I want yuh sabi yuh son now. Daughter, gwaan. Gwaan. When it done, mi mek yuh know. Di moment it happen, yeah. Come tomorrow. Come tomorrow? Yuh surely get through. Mek sure, yuh know. Nuh mek sure seh when mi call yuh phone, yuh know, yuh come tell mi nothing, yuh know. Shh, shh. Nuh call mi. Mi seh come, mi a go deh tomorrow. Yuh a go deh tomorrow? Yeah. Alright. I mek sure mi get my, yo, if mi get my thing, yuh know. Mi a buss by yuh, yuh know. Alright. Good. Alright, see yuh. Alright, Rasta. Oh. Yeah. Rasta man get trouble. TikTok, no? Jesus Christ, mi literally just pull di phone. Babes. Put di red and come back here. Nuh stay long. Don't stay long. Don't stay long. Mek sure mi nuh come back up here come see yuh wid nobody inna mi yard, yuh know. Dat mi a mek yuh know. Soon come here. Empress. Wah yuh a do yah? I just a beg likkle water, man. Every time yuh come yah, why yuh even come go up deh so, 'cause yuh nah. No, no, no. Empress, yuh don't touch somebody unless yuh, yuh nah come put mi inna no problem. Come out. I nuh have problem with what? Come out before him come back, eh? Come out. No, man, dat gone, man. Dat gone come back. Come out now. Empress, listen, man. Mi nuh want. Go out deh so and tell mi. Oh, beg likkle water, man. Mi nuh have it. Water gone. Go on, go on, go on. Empress, yuh ask mi fi carry one bag di other day and mi help yuh di bag. And I seh, yeah, look yuh eye. Mi? Yeah, move so, I, sit down, I talk to yuh. Sit down. I talk to yuh. Sir, just go outside. Sit down, I. Bad man soon come, just go outside. Aya, yuh listen what mi a seh. I tell yuh something bout yuh man. Mi nuh waan hear it. Sit down. Keep it to yuhself. Mi nuh waan hear. Yuh man have a black chocolate. Good fi him. Him seh nuh want no brown chocolate. Yo! My press. Come out. Mi blood fire. Huh? Nuh want no blood fire. See, I tell mi seh, it's a good thing mi tap on mi neighbour and pick up mi jug and something fi pick up run down deh so. As mi nuh come nuh see a man inna house. Just come in as yuh gone and mi a tell yuh fi come out. Empress, no, yuh can't call I, why she call yuh? No, yuh. What? What? Rasta, where Rasta? What am I do? All right. No, this a girl I know. This a girl that show me everything. All right. Wah gwaan, babes? Everything good inna babe, just, yes, I gwaan normal now. Want a likkle company, yuh know, that's why I call out, yuh see me? Oh. I stay so far from it. I want to know. My place, yuh know. Mi know seh a fi yuh. Look, dat girl weh always a tell mi bout, seh him haffi a cheat pon mi and something. A long time like she a cheat pon mi fi true, yuh know. Mi did tell yuh, but yuh never hear. And dirty locks Rasta bwoy ting, mi ting look low, yuh know. And dat mi a mek yuh know, yuh know. If I did want chop on, yuh woulda look so bad. B, watch out. B, B. B, watch out. Seh yuh really a go No, not me, not me. No, no, my time. No, no. I'm gonna see my deal with it, yuh know. Deal with it. Hello. The time of Who is you? Who is you? This and come out. Who is you? Don't worry yourself, baby. So yuh see it, that's why yuh always in an argument with mi, 'cause yuh know yuh have other woman. Gwaan down a lice man, Rasta weh full up a lice and locks. Yuh know, yuh nuh know good man. Bye bye. Gwaan one man. Shibble down. Can't cheat pon mi, Rasta. She alright. Please mek sure yuh nuh do dem style, yuh know. I would never do that. And if yuh cheat pon mi, yuh cheat pon somebody better than mi, yuh know, Rasta, yuh know. And if mi a cheat pon yuh, a chop pon mi. Mi nuh like Rasta people, yuh know. Girl come bring Rasta inna mi place. What a dog. How much time yuh haffi sweep out much things out a yuh house? Yuh actually ain't even know, man. So yuh go, yeah. Eat already? Yeah, mi eat likkle food, yes. Yuh eat? Girl, just a stress mi out now, not even eat. It come like mi can't eat, yuh know, so mi maga down. Yuh know, see how mi So all a di money weh yuh get fi do hair and nails. Oh, so what? Like a Rasta bwoy, nuh give mi money. Like a Rasta bwoy, nuh ever give mi money fi go lock him hair. Lock him dirty locks. Yuh hear? Actually, yuh know, sick mi get pon him up here. Sorry, sorry, like, mi No, yuh haffi laugh bout dat, man. So, yeah, so, but di thing seh she did up here feed her. That's why mi did tell her seh she come on mi yard. Feed mi. Mi a feed dat. If a nuh mi, she nuh eat. A dat mi realize. If a nuh mi, nothing inna her belly fi shit out. Yuh nuh know dat if mi nuh put nothing inna her belly, she can't shit. She can't do nothing 'cause her belly bottom dry. Look at, remember seh when she did come up here, she never look so fat, yuh know. She never look so fat. And since then, yuh see? A mi put di girl inna shape. And him gone deh look man weh nuh look like But remember seh yuh used to give, remember seh yuh buy her lashes and bag, yuh do her hair, do her nails, yuh do everything. Panty and shoes, lobster and crayfish. And him still grow on mi. Inna no style. Mi see yuh come a mi yard, bout yuh go up and yuh girl go get a little Gucci bag. And yuh did even give mi one Gucci slippers. Talking about that, babes. Yuh know seh mi mek mistake and breed di girl. How would it? So what yuh a go do now? I come across di big rusty nail inna di kitchen now fi mi bwoy tell mi. Even fi mi bwoy, see Rasta bwoy tell mi seh a be dat belly him dash weh, yuh know. A dash him dash weh mi twin, yuh know, just one baby a two, yuh know. No man, what yuh a go do bout dat situation here? Nuh breed yuh, so mi can get mi pickney. Okay. I have good woman inna mi life, babes. Mi come up some man. That's right. Yeah, right thing, yuh know, chocolate, yuh know, mi know seh chocolate a di best thing dem from morning. But tell yuh seh Babes, mi waan ask yuh something. So, what yuh waan ask mi now? So what about di will and di bank account and dem something deh. Memba seh mi a yuh deh now, yuh know. So mi haffi know all dem things deh, yuh know. Yeah. Look pon mi. A mi yuh a talk to? Of course. No, a mi and yuh alone, mi can't talk to di sheet and di pillow. And di mattress. Mi just a realize something wrong wid yuh. What wrong wid mi? So, a nuh mi yuh love? Of course, a yuh. But we, yuh know. A mi will and mi bank account yuh want, yuh know. But we nuh suppose to talk bout yuh. Weh mi a go get money from fi bury yuh? How long yuh deh here? How long mi deh here? Mi deh here one, 2 months, 3 months, yuh know. 2 months, 3 months, reach 1 year? Eh? Yuh ever breed fi mi? Yuh ever carry a pickney fi mi? Wah yuh come talk bout will? Suppose something happen to yuh, so mi Happen to who? Yuh. When, where, how? A fi will yuh come, yuh want a will box? Yuh come ask mi bout will? Eh? Oh, look pon Look pon mi. Mi look like Bill? Yuh come ask mi bout will? Yuh just come inna mi life and yuh want come wreck it already. Yuh know seh yuh come like di likkle vanilla girl weh come outta mi life. So yuh a try fi tell mi seh woman nuh mek no sense at all. Woman mek sense because a look mi, a look out mi, a look out fi yuh. Inna kitchen fi deh a look bout something fi mi eat. So mi nuh can go ask yuh one question? Ask mi question and mi food nuh ready. What kinda question yuh fi ask mi, mi food nuh ready? Eh? What kinda question yuh fi ask mi and food nuh ready? So why yuh a be so? Why yuh a be so? Yuh a mek yuh whole neighbor hear? See, yuh one lunatic too, daddy. If mi a lunatic, then yuh a wah? Yuh a one big fool, 'cause mi a Yuh come ask mi bout will. 'Cause mi a ask about something that is serious. Bank account. Yuh have a bank account? Mi have a bank account? No, yuh, no, yuh. Do you have a bank account? Weh mi fi get it from? Yuh ever go a bank doorway? Weh mi fi get it from? Mi have money fi go deh? Mi have money fi go deh? So yuh ask mi bout my bank account and my will? So mi a tell yuh seh, if something happen to yuh, mi can have di money fi bury yuh. Tone yuh voice. Okay. I will box di speech off yuh lip. Memba seh a my place yuh inna. Don't do that. Yuh hear? Memba seh all a dem here, a mi mek yuh have dem on. No, we not. Don't get too bright. 'Cause mi tek out back dis and mek yuh head look like a bumbo brush back. Don't do that. And no smiling thing and no joke or just know weh yuh a do, yuh know, mama. Mi nuh ramp wid woman, yuh know, mi nuh want woman ramp wid mi thing dem, yuh know. No, mi nah ramp wid yuh. Mi a look out fi yuh. Not even my mother nuh ask bout my will, yuh know. A look, mi a look out fi yuh. Yuh know seh dem don't want mi dead. And dem don't want mi dead, dat true? But what di hell? What mi don't want, what mi don't want call out? Ask bout something to mi, something can happen to yuh. Eh? If something happen to yuh, now mi haffi go look out fi people and try fi do back something. If something happen to mi, weh yuh a go do? Run weh go and tek a next bag a man wid mi will? Me? Eh? I would never do you that. Wid mi will? I would never do. Yuh remember what di vanilla girl did? I would never do you that. Mi is totally different. What vanilla girl do mi? Yuh must see, but now yuh come in and come tell mi what di vanilla girl do. Yuh nuh see seh yuh wickeder than di vanilla girl? Yuh see seh yuh a demons? Eh? Yuh just come outta mi sight deh, man. 'Cause right now mi nuh even want fi get corrupt and just box and kick and lick yuh down inna so, yuh know, dat mek yuh ask bout will and ask bout bank account. Dat, what dis a girl? What she a meds? Yuh know seh come like a bare stress dem girl bring inna mi life. She nuh know father. Yuh know what to? Come outta dat place, yuh know, 'cause I don't want fi mash up in there and fix it back, yuh know. Oh, God. Mi a look out fi yuh and yuh come in deh. Yuh bright, see? Come, come, mash up bed and yuh even can't spread bed. Empress! Rasta. Look how long yuh owe I and I. Over 3 months now. Yuh get di man. Weh yuh come up here for? Mi never tell yuh something already. Yuh come up here for? Yuh see, yuh A trouble yuh waan get mi inna, yuh know. A trouble yuh waan get mi inna. Listen. Yuh trick I. Yuh tell I seh yuh a go sell it out and gi I half a di money. And leave yuh a leave. Rasta, mi nuh tell yuh a ting already? I want to yuh brother. Yuh can't wait. I want to. A 3 months now. Empress, mi nuh like it. Mi nuh, mi nuh. But Rasta, look, yuh know, a try mi a try get di will. I want to yuh. Try mi a try get it. 3 months now. I am run out of patience. I need di money. I need cash. Yo, Rasta, look at mi a play hard, Rasta. All di talk mi a talk, it nah, it poison di eye. Poison? Yes, I. Where yuh get dat from? Mi nuh know no way. Yuh nuh know where yuh can get it from. Mi never seh literally, and mi never. Yuh can buy likkle Gramoxone or Crush. I never seh kill di eye. I never seh kill di eye. Mi mean poison di eye. I mean him put him inna di bed and open up like a crab and clamp it. No, Rasta. Mi think a di Gramoxone or di rat poison yuh tell mi crush up and put in deh. But yuh think a dat yuh a talk. No, fi get anything out a one man, yuh haffi gi him a good sex. Yuh haffi bounce it like a ball. Yuh mek sure yuh bounce him, bounce him, bounce him, and him give yuh everything. A so yuh get things out a man. Hey, I did have a likkle cottage, yuh know. And my wife tek it from mi. Yeah, I. So which part yuh deh now? Which part yuh deh? No, don't ask mi where I live. I just want the money to get myself a nice place. So wah happen wid yuh wife deh? Him down deh like a dirty foot boy. A mi nuh business wid dat still. Him seh Rasta dance stand too long. Him seh Rasta dead when him get 10 minutes. But yuh see, I, when down deh nuh smell good, I cyaan stand. Jesus. Once mi start work and it seh box up so, Rasta drop dead. So why yuh a deal wid yuh wife so? Eh? Why yuh a deal wid yuh wife so? No, when woman fi clean, woman fi clean. She a cheater. A man she a cheat wid a bag a woman. And a bag, sorry, a bag a man. Down deh and down deh. But yuh nuh know seh yuh can get infection. Oh! Mi know seh she can sleep wid dis man and she nuh know seh dat di man deh got infection, yuh know, yuh know. So yuh know, look, I need yuh, I need money now. I nah work good. Mi tell yuh seh yuh fi wait, man, yuh a go get it. I want. How yuh bounce inna bed fi dis? How yuh bounce? Wah yuh waan know dat fa? Because yuh nah get it. Yuh weak. Yuh show mi 630. Show yuh 630? Yeah. Oh, yuh 630 go? Oh. Like dis, Rasta? Yuh too boring now, yuh know. Yuh nah get it up. Rasta, how yuh mean mi boring? Yuh nuh do it so. So yuh like some fuck up? Like so? Yes, I! And then so? Yes, I! Mi never know, Rasta. If mi did know, mi woulda do it long time. Yeah, but yuh can't just go give a man 630 and just stay one. Rasta, but mi did think seh like so. Mi never know seh she da, but no, yuh can't tell mi. So no. Check her down a my yard. Alright. And I a go show yuh every corner. I a go tuck yuh head over di corner. I a go put yuh bend over, yeah, and yuh hold di bed. Yeah. Hold di bed so? When yuh bend and squat, hold it, come here. Hold di bed. Squat yuh back. Yeah, and di man just go up and down. See? Oh! And squat good, yeah. Oh, good style dat. Yuh don't know. I know mi a go sort yuh out. Yuh see all yuh wife? Yuh wife is a idiot. Come, sort mi out. Sort yuh out? Yeah. No, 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 yah so, no, yah so. I want yuh. Away. Away. Where is that guy? Where is that guy? Yo, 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 yo. Blow, whoa. Wrong place. A yuh house dis? So yuh see, same thing? Same thing wi do. Wah Rasta doing inna mi place? Him come beg mi pound a sugar. Him come beg mi pound a sugar. Come beg yuh pound a sugar. Yeah. And one likkle sugar. Yeah, yeah, yeah. Alright, today, yuh know. A problem today, yuh know. So mi waan know wah gwaan. Daniel God. A mi hand inna mi drugs. So mi waan know wah gwaan. So yuh cause. Oi, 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 oi. No, yuh know, yuh done dead already. Talk to mi. Eh? Talk to mi. I have seen some tea. Some, not inna yuh house. Some lime tea, but yuh can't, I think yuh empress it deh. But mi never know, mi never know seh a different woman yuh have yah. So Rasta, every one a my life yuh waan come inna? No, no, listen up, listen up. Mi a try tell yuh, mi a tell yuh. I, Go down pon yuh knee, Rasta. Yuh nuh too much talk wid mi, yuh know. Rasta, Rasta, go down pon yuh knee, Rasta. Rasta, go down pon yuh knee, Rasta. Yo! Mi seh fi nuh talk, yuh done dead already. Rasta, no, but give mi a chance, mi nah come back. Go inna di toilet, go flush yuhself. Go in there so. Yuh want to go flush yuhself? Mi seh nuh talk. Lock up di door. How mi nuh hear flush yet? One, one, oh, one. Yo. Today yuh a trim, mi tell yuh yuh life right now. Yo, move it. Yo, yo, yo. Yo, mi G. Yo. Bwoy, yuh know, wah gwaan? Him gone. Bumboclaat. Yo. Ting good. She want to deal with ting, man. Yo. Bredda, a who dat deh just run out a yuh house, mi G? Yuh see him? Wah yuh mean, mi see bwoy? Cause when di bwoy deh try do a ting, yuh know. A go fi him come out. Yes, bredda. Yeah. A link, mi seh mi a come link yuh, yuh know. Yuh know we come down. And mi seh what kinda excitement a mi dawg place. Yuh nuh know seh bwoy try fi mi brown woman, and now di bwoy come try fi mi black woman. Yuh know seh a go-go batty yuh tek mi for? Him tek mi for one lunatic, daddy. I fi go do him something then, bredda. Do him something? I mean, him cyaan live fi do somebody else something like this again. Yuh hear? That talk, child. So we nuh play Rasta people, yo. Come in. Come on. Man, man, mi life, man. Fi change up mi life. Yuh know what? Come over, sit down to mi before. Babe, wah gwaan? Yuh alright? Mi nuh look alright. Mi look mad? Mi nuh look alright, babes? So mi cyaan ask yuh if yuh alright? Yeah, she give mi a kiss pon mi cheek. Yeah, gwaan seh mi alright like mi a mad so, man. Yuh know seh alright man nuh deh wid how long. Nuh mi mek yuh alright. So yeah, all a vibes be, yuh know. Chill back and sitten. So, see yuh deh, yuh look so, yuh hungry? Yeah, tired. Yuh a work? No, what yuh mean work? No, inna di kitchen, mi haffi wash up mi plate and so and so. Dat tired yuh? One done inna di street. Fi true, oh, yeah, like fi mi bwoy. What a boss? Yeah. I go. Ting up. Forward now. Some real bwoy come check in. Yeah, mama. Pick up yuhself, man. Oh, boy. Mi a Butterfuss friend. Yeah, mi a tell yuh from morning, bro, God. Mi like dem style, but mi nah, my friend touch. Yuh know seh, yuh know seh, dat a long time. Yuh know dat, man. I go pon di road inna youth. What? QQ bar open. Deaf. So far. Drink, we have a drink. Yeah, yeah, let's go. A good nice meeting yuh, yuh know. Alright, me too. Alright, yeah. Yuh have to clean up house, dem clean up place dem already, so mi nuh want yuh search no things and corner inna di place, yuh see me? Yeah, yeah. See mi have camera in here. Yeah, yeah. So far, yeah, oh, yeah, oh, yeah, go, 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 go. Find mi. Yes, yes. Chop yawa! Money now. Come. Yuh bright. Wah yuh try fi style, Rasta? Rasta, mi nah style, Rasta. How much yuh promise, Rasta? Rasta, listen, listen. How much yuh promise, Rasta? Rasta, mi never tell yuh seh $5 million. Yeah, so yuh a dip inna pocket. 5 million can come out yuh pocket, so? Rasta, that's why yuh know seh mi find yuh, I want yuh. Listen mi, find yuh, yuh know what I want, but listen, yuh can't style Rasta so. Wait till morning before yuh get di will. Mi soon give yuh, I want yuh, just give mi something, mi soon get it. Empress, Empress, I will stop calling Empress now. What yuh name? Fifi. Mi nuh run dem joke deh, yuh know. Mi nuh run dem joke deh. Yuh can't tell I seh yuh can't give mi $5 million. Eh? Yuh can't give I 5 million. Eh? Rasta, yuh nuh hear mi tell yuh seh mi a go sort yuh, man. I want yuh. Sort out who? Sort out who? Rasta, give mi dat. Give mi money, man. I want yuh behave so, man. I want yuh. Listen, yuh can't tell mi seh mi fi give yuh dis and when until mi get my money inna my hand. Yuh style mi, yuh know. What yuh a go do wid dis? What yuh a go do wid dis? I gonna hold it until yuh get my money. Yuh can't. Yuh bright. Mi bright. Rasta, yuh better try give mi something, mi have nothing in here, man. Give mi a feel good. Man, I tell yuh seh, shot daddy. Oh, no, sir. Man. Bad bro. Mi push mi lock di door, yeah. Time. Aye, aye. Good thing mi buy a cap down di road. Aye. And nuh bother buy flowers, so mi deh go buy fi yuh. Mi waan know weh yuh deh go run go to. Mi nuh even mek a noise, man. Weh yuh do up yah? Eh? Mi shouldn't even ask yuh dat. Aye. Wah gwaan so? Yuh like yuh body weh yuh get weh day? Mm-hmm. Yuh like yuh body weh yuh get weh day? We nah work together. It's like a bird of a feather. Aye. Aye. Aye, aye. Oh! Yuh wear soldier suit come up yah dis time. Yuh a warrior. Yuh a soldier. Yuh a warrior, man. Yuh a lion. Yuh a soldier. No, 'cause of Jackson. Yuh a lion. Hold on. Yeah, a trim, a trim, yeah. Trim di go trim off today. I give him matic, yuh know. Yuh nuh real Rasta. Hold on, hold on, hold on. Yo. What is that fi mi? How about? And yuh will dat? What? I see. Hold on. I see. I see. Baby, I see. And yuh come up yah? I see it. Baby, and yuh come up yah? I see. Yo, I see yuh go inna yard. And yuh come up yah? I nuh big girl nothing. I save yuh house. Save which house? Yuh too, yuh too lie. Yo, mi will. No, a nuh flush yuh get today, yuh know. Come over here, sir. A crush yuh get today. Come right here, sir, beside dem. No, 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 I, where are you? Save yuh house, yuh know. Shut up yuh mouth. Shut up yuh mouth. And yuh nuh talk, yuh know. You see when you speak and spoken to, hey, you talk back here. Okay. Yuh go inna mi book. Now di man book yuh go. What a bright. So yuh read up all a mi life, all a mi lifeline dem, mommy. No bother going there, man. Come on, man. Hold on, hold on, hold on. Yeah, you don't know what to do. So yuh mek di girl go inna mi personal business and mi personal life. I what? Boy. Tell him the truth. Tell him the truth. Tell him the truth. She, all right, let me tell you. No, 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 she, no, show me. No fault. Weh yuh read dat a mi, weh yuh read dat a mi life? No, yuh nuh get to read it. Wait, stop, watch yuh mouth, mi nah talk to yuh. Stop mouth. Oi, oi. Put di knife inna throat, no father. Weh yuh read dat a mi book? Mi never read nothing. Weh yuh going deh for? Weh yuh going deh for? No, no. Yo, I can do one thing and crush yuh brain like this, yuh know. Believe me, yuh know. Mi nuh waan yuh tek mi thing fi no joke thing when mi a spend money pon yuh, yuh know. Ah, hey, weh yuh do up yah? Hold on, let me tell you the truth. Let me tell you the truth. Yes, yes, first. Hey, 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 wait up, wait up, wait up, wait up, wait up. Let me tell you what, let me tell you what. Hold on, hold on. Mi have to say. Weh yuh have to say? Your first woman weh yuh have, a she mek mi, mek yuh get rid of her. What? Yeah. A she. Mi know yuh was a part of this, yuh know. Mi know yuh was a part of this. 'Cause she want yuh. I said him want to kill him, brother. She want yuh house. Eh? And you, Yeah, she promised me $5 million, she nuh give mi. My house? Yeah. Seh she a go sell it. No, sir. So yuh plan fi turn mi inna workless more than dat brown girl? Because the devil. Devil what? You. Watch me. You what? Yuh can't do nothing, 'cause, hey. Deal with dat one. Mi deal with dat. Don't deal with dat one now. Don't let dem go through the door now. Yes, no more. Don't let dem go through the door. Blood fire. Yo, bro, mi a, yo, di Rasta fast, yuh know, brother. Yuh know seh yuh one lunatic boy. Come on, please. Remember seh mi a asthma, brother. Oh, yuh want mi do? Mi a asthma, yuh know. Daddy, mek him man get to youth. Brother, man fast, eh. Come on, we a go look fi him again. Everything good. Mi can't go run, yuh know. Welcome back again, guys. Welcome back to PFS Films. I tell you, it's a moment to be here and it's a moment to be there. All right. Good news and bad news. Yeah. I'm looking for five person to do a series. When mi mean real series, something like Rude Girls. If mi can find five perfect female, mi only seh five because mi have some already, but if mi can find five more perfect female, we can do a series just like Barracks Entertainment, like Baller, something like that. Because mi can get a school. Mi think mi can get one school fi use pon di weekend dem when school lock. So, we just need five female. And di next thing again, I want to bless up Mother Flex. Big up yuhself, yuh know yuhself. Yuh tip in and yuh show yuhself. But mi nuh want to give out too much information. Albert, yuh know seh yuh a mi G, active, active, because, yeah, want unu support in Guest House, please, mi a beg unu. Writer Ochi, Breadnuts, unu please check it out. Di link, if mi nuh put inna dis a video, dat mean seh di link nuh fully ready yet. But anytime it fully ready, mi a put inna all a old video dem and just go in deh and click and book room. Mi a beg unu people. Dat deh man deh done so much. And dat deh man deh mek movie a post right now, 'cause dat deh man deh, yo, him name Active. And Cynthia, you are Active and Mother Flex is my main person weh support with, you know what I'm talking about. Mi nuh need fi explain everything. But anyway, not talking about that right now still. I'm talking about this movie. This movie is like life. If yuh have something and it nah work out properly, it's like yuh left it with not a grudge, with not a bad mind, with not a hate, but yuh just, yuh know, have a good reason why yuh left. But do not left a person because him a do 9 to 5. And 9 to 5 can turn out good. Because automatically, 9 to 5, 8 to 4, how yuh go? 7 to 2, or a 6 to 2, 7 to 3, 6 to 2, 5 to 1. Dem nuh really available inna Jamaica. Yuh know seh nuff people know seh dat nuh really pay much, but this is why I do this show, because it's because I see something what I see, I have to do it. So, most likely, every story weh yuh see come up is reality. I cyaan tell unu who, and I cyaan tell unu why, but it's always something that happen round wi or with one a wi, wi do it back over. Anything weh yuh see post some a di time is reality. Wi just flip it and turn it inna our story. But anyway, enjoy yuhself and have a good April. Amina! Yeah. Wah happen? Nothing, yeah. Come here. Wah happen? Yuh ever see long time mi nuh see yuh? Mm-hmm. Yuh have to come link mi again like one time. I'm busy, man. You're right up in the kitchen. Yeah, Vanessa. Take up the bed or something. Girl, mi a friend, man. No love, babe. Mi a friend. Yeah, girl, but every day come here, I want something to eat. Anyways, girl, I want a nice thing there. You want that? Yeah, the syrup. Alright, we're going to this. Alright. Yeah. But a dry rice round here, man. Yeah, it's a little gravy in it. Mi nuh want it. Mi can't see it open. Mi nuh want to eat it. Yuh out harder. Yeah, but today you're gonna have something to eat, then, you know. No, no, girl. Do you think I can come and back to the 5 minutes? So I'm there, man. Dat deh, work place like a, I have nothing fi You say you know work. Stop work. So I'm there, so weh yuh lef mi for? But snap it up, stamina, I can't chat the first. Tired. Oh, girl, done. So how dem go there scare mi? Girl, the first time. So you want me give him, man? Who like me? Maybe a cute boy, man, I wanna see him. Girl, fear man, my tongue with dirty foot, man. Can't manage that. Oh. So mi a tell yuh seh mi a get scam, mi seh yuh nuh want him. No. So yuh prefer yuh scam man who nuh take care a yuh? Mi a go lef him. So when yuh lef him, weh yuh a go when yuh put him out? Put who out? Mi seh mi a pay rent. A just half mi a pay. Somebody seh bed a fi him. No, a fi mi bed. This a fi di bed. See, go, go, go fi him Nah, yuh out a order. I'm bright. Oh. So yuh just a mek it while something deh, yuh know, get no money. Yuh know some foot right though. Look weh yuh look pon mi. Who try look like I eat? But mi nah eat. 'Cause every time yuh come here, yuh bring something fi eat, so why yuh can't eat? Mi a eat, but just hungry and waan far come up here 'cause I want a fare. Oh. So yuh boy coulda give Uncle 150 fi come? Him give mi fare, mi just have money. So him give yuh no money, weh yuh do wid it? Mi buy a something food and road. Oh. Bun dat. So yuh ever bring something fi mi? No, but everything yuh want, yuh know seh mi smoke, get on fuck, get on idiot, man. Alright, girl. So weh yuh plan fi do right now? I must have woke up my head, mi can feel so tired right now, yuh know. Mek yuh man buy something fi eat then. So we can go pon di beach, come. Alright, later, girl. Later. Hello. Listen. Listen. Woke up on you? Alright, then, we have forward. Hold on, look, girl. Sun hot. Oh, stop right yah so, girl. Yuh still stand up inna di sun. Listen, mi girl, right now, if yuh come weh, yuh know seh fi yuh yard it too far. Alright, mi a go pon a mission, so yuh haffi go finish di journey, 'cause mi nah come. So yuh know seh mi nah cook, mek yuh nuh waan come. No, girl, a nuh because yuh nah cook. Di time hot and di sun hot, girl. Mi cyaan come round deh so. A nuh because yuh nah cook neither. Then yuh a talk bout. Girl, mi know yuh, yuh know, mi know yuh. Weh yuh up to inna di day, yeah? Mi? Mi nuh up to nothing. Mi talk to mi up to something. Mi nuh up to nothing, girl. Mi nuh up to nothing. Better seh yuh man yuh a go watch, yuh know, girl, 'cause mi know dat yuh a go do. Watch my man. Watch which man. Every day him siddung pon phone a dial. And I know mi cyaan see him a dial seh. I know, but him a scam. Scam. So why yuh nuh encourage him fi look work then? Girl, mi nuh want a man who do no 9 to 5, mi want a rich man. Weh drive Bim and Crown. So mek him gwaan, yuh could scam him team, buck a client. Nuh worry yuhself, or a giant. So come on, 9 to 5. Man, can mek yuh gwaan mek yuh man do 9 to 5. Yeah, dat right now. Well, if mi find a man right now, weh do a 9 to 5 or 8 to 5, mi will work wid him time and mek him honest money. Girl, yuh seh mi ain't nuh friend? 'Cause what kind of poverty lifestyle yuh waan live? Yuh nuh tired of mackerel and rice? No, my girl. No, sir. Yuh waan get a poverty to rot it. I'm friend. See deh, girl? Yuh all a choke. God a show yuh a sign. Mackerel and rice is no poverty. At least mi still a eat something. Yuh know what? Yuh stick wid yuh mackerel and rice, 'cause mi nah nyam dat. Mi a go so, yuh go so. Later. Alright then, girl, later. Mi a go down. Yeah. Yuh see dat? Yes, birthday come, I want some money. Yuh want some money fi yuh birthday? Yeah. I mek yuh nuh go look out, babe. No, no, no. Mi nuh pon dat. A yuh mi a work fi gwaan. Yes, I a dem. Mi nuh work. Woman, no, because mi a dial. Mi nah seh mi cyaan tek care a yuh, yuh know, but every time so, suppose yuh hungry, God forbid, suppose yuh hungry. Mi cyaan hungry, mi cyaan not hungry, 'cause 9 to 5 nuh pay nobody inna Jamaica. Mi cyaan hungry, yuh talk bout. It nah pay no big money, but it a pay money. So yuh already know seh yuh nuh have no money inna yuh bank account. A pay money mi a wait pon. Gwaan di dial, mi ain't bout no work. I seh mi nuh work. Brother, yuh cyaan medicine way deh. Mi a show yuh. Post mi nuh buck no goon till all 2 months and now. Yuh can survive fi 2 months without food? How? Mi, that's what mi can. Brother, if mi ever see yuh wid no other man too a beg money too, mi diss yuh, yuh know. Mi tell yuh dat, so yuh haffi go find a work, yuh know. This before. See, hear mi a tell yuh so. Yuh haffi go find a work. Yuh cyaan depend pon mi alone. Mi, miself cyaan depend pon mi alone fi show yuh. Yuh know, yuh feel like client a send money like one time, and back inna 2013, and nobody know dem sitten, yuh know. Gwaan, yuh nuh see mi, all a fi a lift up cement to fi show yuh seh no money nah run. Yuh haffi do something, yuh cyaan lift it pon mi so. seh yuh nuh plan fi get no work none at all. Yuh deaf? Stand deh wait. Mi must a speak inna English. Stand deh wait. Stand deh wait. Wah gwaan, sis? Weh yuh see a gwaan, yuh know? 'Cause anytime yuh call mi, yuh know, a problem down a yard, yuh know. Mi a beg yuh, 'cause yuh know seh mi run out a food and mi a beg yuh. Weh yuh want? A weh yuh money fi do wah? Fi buy some food inna di house. So nuh wah day yah mi gi yuh some money? Yeah, but di food done and some something, and mi did lend mi friend some. Listen mi. Mi lend mi friend two five. Mi have it hard wid fi mi woman a yard yah, much less yuh a tek my money a gi friend. 'Cause her man nah really gwaan wid nothing, so she beg mi, and mi lend her. Listen mi, man, mi tell yuh seh, tell yuh friend seh fi mek him man go work, do 9 to 5 or something. She seh she nuh want dat, she want chop a man, so mi haffi mek she do what she want. Then if him want chop a man, look how much man a chop yard. No, she nuh want dat one deh. Which one? Di one weh siddung under yah. Lord a God. I only hope yuh nah follow her. No, sir, mi nah follow her, but they a single man. Mi nah talk bout yuh single, yuh know, sis. Yuh see, sometime it nuh good fi run down partner, 'cause when yuh see a man a road and yuh tek him up go live wid him, a two different story. Him beat yuh, him box yuh down, him chop yuh up. Yuh haffi think bout yuhself first. Alright. But anyway, mi a go come link yuh. If mi nuh come today, mi a go come tomorrow and gi yuh money. And mi a beg yuh, do. Nuh bother even lend yuh friend out a it. Alright then. Mi a hear, 'cause she nah gwaan good, true mi a tell her seh she fi mek di bwoy go get a work. And mek sure seh yuh nuh tek up a man like a dem deh man deh, yuh know. No, sir, mi nah do dat, man. Find a good man. Alright. 'Cause mi cyaan manage fi help yuh every time. Alright, tek care, mi sis. Alright, later. Yeah. Hello? Hello. Wah gwaan now? Why yuh a call mi so early? 'Cause mi couldn't wait fi yuh fi come check mi, 'cause yuh a tek long. Mi seh mi a come check yuh. Mi a come today come check yuh, man. Stop fret nuh, man. Mi already deh at a gate already, yuh know, so. No, listen mi, mi nuh deh a yard, so just go back home. Mi a come straight a yuh yard. Alright then. And mi see wah mi can lend yuh. A lend mi a lend yuh dis time, yuh know, mi nah gi yuh, yuh know. Alright then. 'Cause mi nuh want yuh go lend yuh friend no money. A matter of fact, yuh better mi come fi yuh and carry go a supermarket. Alright then. 'Cause mi nuh ramp when it come on to money. Just go back home, because mi nuh deh a yard. Just go back home. Alright then. Yeah, man. Later. Yeah, later. Hello. Simmons, come here now. Come on, tell your son now. How yuh a go? I see yuh look good. Where yuh come from? Yuh run deh so, run deh so, nuh name. Yuh look so like yuh hungry. Yuh hungry? No, mi nuh hungry. A wah yuh want mi name yuh? No, because if yuh did hungry, mi coulda can gi yuh money fi buy something fi eat, yuh know? No, mi just going to collect some money from brother. Mi nuh want money. So, yuh have a boyfriend? No, mi single. Yuh cyaan hear wah yuh a seh. Yuh cyaan talk. Yuh talk so low. Why yuh talk so low? Mi seh no, mi single is what? Nice girl like yuh single. A found woman a liar too, yuh know. What mi tell her, seh mi single, mi single. Talk bout unu single and have three, four man siddung pon yuh inna one corner, one place, yuh know. Well, not everybody else same. Single fi true? Yeah. Mi nuh waan tek yuh up and a spend mi money pon yuh, yuh go joke wid mi ting, yuh know. 'Cause mi nuh run joke dem way deh, yuh know. What else yuh have to say? Weh yuh seh yuh a go? Go a mi yard. So mi can get to know yuh more, mi can get yuh number, give mi number or something. Sorry, mi will tek yuh number. Mi nuh hear wah yuh seh. Mi seh mi will tek yuh number and text yuh. Yuh fraid fi look pon mi? No. Something when yuh talk, yuh just a look down inna di ground so. I still look pon yuh, why? How yuh feel when yuh look pon mi? Nothing, no. So why all mi a talk to yuh, yuh a look down inna di dirt? So mi look pon yuh, why yuh have it there? A too like same girl, yuh know. I'm tired, I'm want go home. A too like same girl still, yuh know, but when mi see yuh, yuh gi mi a rush, yuh know. Oh. Like rush hour 6, middle day business like ticks. Oh. Yeah, so. I waan see if mi can get to know yuh. Yuh can come inna yuh yard. Yuh cook mi some food. Yuh can cook? Yuh seh? No, mi cyaan cook, mi handicap, 'cause mi look like one. Yuh cyaan cook, yuh a handicap. So mi nuh want no handicap woman. Yuh see, yuh look like handicap, but yuh handicap fi sure? Yeah, fi yuh. Fi mi? So yuh a one a dem lazy type a girl weh just siddung inna yard and mi haffi go cook fi yuh all di while? Yeah. Must a mi poison yuh. Cyaan poison mi. Oh, siddung inna which house and weh dem cook fi yuh? Everything good still. Get fi know yuh more, 'cause a must joke yuh a mek. A must cap yuh a cap. Yeah, drop mi number, weh yuh seh now? So yuh seh yuh a tek mi number or yuh a gi mi fi yuh number? How yuh go go? Mi a tek yuh number and text yuh. Yuh tek mi number and text mi. Yeah. Too like di text text business, yuh know, right now I'm ready, yuh call mi, yuh know, 'cause mi is a busy man, yuh know, mi finger dem always keep working, yuh know, yuh see mi? So mi cyaan bother fi text text business. So yuh can call mi and mi can answer yuh phone and put it down a one place and still a work mi finger dem and talk to yuh. Yuh see, yuh see badness? Alright. Alright, mi number go 383. Alright, let mi put it on the phone. 901. That mean 9001. So weh yuh name? Save it as Gungu, man. Alright. Yuh can call Gungu, please, yuh see? Alright. So yuh can call mi Gungu. Alright then. Alright. Yes, sir. Big up yuhself. Oh boy! Mi did tell yuh, mi a come in can carry go a supermarket, but mi mek sure mi go miself, yuh know. Mi mek sure mi go myself. So, yuh cyaan run out a food. Mi buy a whole pallet 'cause yuh love dem. Right? Buy baked beans, yuh favourite tin mackerel, and mi buy one bottle a oil, and some mackerel, at least yuh get mackerel and everything. Yuh know, buy and one pound a sugar. So, this is salt fi about 2 week or 3 week. 1 teaspoon, no. 1 teaspoon to yuh tea. Right. Yeah. See. Oh God. Dem buy no syrup. Sorry. Oh. Yeah. White sugar. Yeah, yes, I need to make drinks. White sugar is good to make drinks with. This cut di taste out a drinks. Brown sugar. White sugar give it di good taste, 'cause a it mek bag juice. Yuh never know dat? Yuh cyaan use this mek bag juice, yuh know. If yuh use it mek bag juice, it nuh taste good. So yuh use this mix yuh syrup or yuh Tang or yuh nuh have to use sugar mix syrup, yuh know dat. Yuh use it mix yuh Kool-Aid. Nice. Anyway. So dat yuh hold fi a month. Yuh know, seh, pussy, no, nuh bother fi no more money again. I nothing more fi eat because a so mi buy food come yah, mi nuh know weh it go. Why yuh eat it? Every time she come in, she hungry. Weh yuh seh a while ago? Every time my friend come in, she hungry. Yuh nuh want it? Yeah. Because if yuh friend come back down, listen, mi carry back, yuh know. Mi nah want my money fi nobody a eat out a it. Alright, but mi nuh really take no upstairs right now, so she nah really come down and beg. Just try mek sure yuh see mi. Mi nuh run dem joke dem. Marco, mi nah want it again. Yuh see weh mi buy yah so, a fi yuh. Oh. A man yuh find her? No, sir. A mi friend a call mi. Oh, come here, yuh tek up a mi grocery and mek man buy it, 'cause listen mi. As much as mi and yuh a sister and brother together, a done business. Yuh see, once yuh find a man, dat time mi done mind yuh. Alright. And true yuh a mi likkle sister, mi nuh want yuh go out a road, go over bridge, go sell no kata. Yuh fi keep yuh kata to yuhself. Yeah, mi a keep it to myself, man. And mek sure seh di man weh yuh tek up is a hard working man, yuh see mi? Yuh know what I'm saying? Gwaan do, yuh cyaan get food to cook. Yuh know, enough is enough. So yuh could bring box inna di kitchen fi mi? Half a mi go a supermarket like a mama man a shop. Eh? And stock up and put in deh. Mi carry go deh so. From yah so to deh so, half a mi carry from weh, oh boy. Alright, then yuh bring it to mi. Oh, come deh, tek up and carry it because like yuh nuh want no food. Anyway, tek care. Half a mi woman miserable right now. Alright, later. Dave. Yes. Yuh know seh though, mi a go want one piece a money now, 'cause my birthday deh near, yuh nuh even give mi a 50 grand all now, nothing at all. My birthday right round, my birthday next week, and yuh understand mi, yuh understand. Yuh come back with di same argument again. Mi tell yuh seh mi don't have no problem fi give yuh no money, but mi don't have no money yah now. And mi tell yuh seh fi look a work. Help mi help yuh. Just look a work. So yuh can go and sustain yuhself till mi up again. What wrong with that? Yeah, mi tell yuh seh mi nuh work business, 9 to 5 business not my thing. Well, mi have some news fi yuh. What that? Mi a put down mi phone. Put down which one? Mi get a 9 to 5. Mi start work up a hotel now. Hey? Mi fi start inna next week. Well, mi cyaan a do dem thing, mi cyaan a call people and a tek weh dem money. Dem something nuh right. Weh yuh start inna di first place for? Because mi never have no other option. Well, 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 well. Somebody gonna lose mi 'cause no matter tell mi no work 9 to 5, yuh know. When yuh work a hotel, yuh nah get pay till weh end a month. Yuh have to sit down and wait pon people fi pay yuh. Mi nuh know something deh. Well, yuh go yours and mi go my way, 'cause mi cyaan manage that. So because mi stop scam, because mi nah scam people fi give yuh money, yuh a go lef mi? Come like a deaf. Yuh know nice so. Mad. Alright. Remember what yuh do. Remember what mi do? Remember what mi do? Remember what yuh do, yeah. Remember what mi do, yeah. What? Girl, yuh want to eat over here? Yuh know seh when yuh brother buy mi some something fi eat though. So mi nuh fi give nobody nothing tight, yuh know, so mi nuh have fi go on. All mi know, yuh brother is a mean piece a something. Yuh never know, yuh know. But then again, yuh chat too much too, so yuh can tell mi dem out deh too. Girl, yuh know mi nuh lie, but anyways, I want mek yuh come over here. But the girl seh go link the boy a while ago. Him a tell mi seh, yuh know. Tell mi seh, after mi beg him money fi my birthday, him come tell mi seh, bout him a stop scam because it illegal. And him seh, bout him a look 9 to 5, bout him get hotel work. So mi seh, I don't want him. Him got to go. Pack up and leave, 'cause mi nuh want him. 'Cause mi nuh want talk bout 9 to 5. 9 to 5 nah go nowadays. I want him. But girl, then a good thing that at least him a go mek money every week. Every week. Every week, I seh, no. Yuh ever hear seh tax come out a it too? Minimum wage and everything. When government tek out that, a 13,000 him a get. 13,000, what it can do? That not even can. That not even can share fi mi and him, much less. But bout 13,000. All that, all that. Mi want again, lef him. Well, girl, if 13 lef, him nuh can give yuh five and him keep eight? Weh yuh seh? Weh yuh just seh? Weh yuh ears yah so? $5,000? Mi look like a $5,000 gyal? Yuh see, any man never friend mi dog yuh up and diss yuh, 'cause mi know yuh come a talk bout 5,000. But 5,000 can wipe mi batty good, much less 5,000. How tall are yuh? Man, girl, go on here bout $5,000. Hey, girl, mi a seh mi woulda work wid him, 'cause right now, mi wish mi find a man weh do 9 to 5 right now, girl. And him give mi likkle 5,000, mi can put down 2,000, mi buy mi likkle whatsoever, whatsoever. 'Cause one cocoa full basket. Hear dat, Amelia, hear dem. Yuh a save $2,000. Check dat. Check dat four time fi month. $8,000, girl. No, sir. Not mi and yuh a work inna dis. Yuh a go save $2,000. Well, girl, dat $8,000 deh can multiply every month. 'Cause yuh nuh know di day a go come weh yuh a go need it. Girl, next week a my birthday, mi want 100 grand now. And mi cyaan see first dollar. That's why mi lef my man. If mi fi wait pon 8,000 every month, mi nah go see 100,000. I want all and grade dat. I'm just lef him. Yeah, man, I know. So weh yuh a seh, girl? Yuh serious, serious lef him or just joke yuh a mek? I lef? Dem tell some lef him. Stick back inna yuh ears dem. Mi nuh want man weh work 9 to 5. No, sir. Stick must back inna yuh ears. Yeah, okay, but anyways, mi come go in go cook. If mi stay deh so wid yuh, mi dead fi hungry. But I saw dat, sis girl. I saw dat, yuh know. Oh, yeah, girl. Anything yuh cook, mi have to get so go on in so. Alright, cool. Wah gwaan, baller? Wah pree? Wah gwaan, yuh seh wah gwaan, man. Nah, bang line again, man. No, right now, a sad mi deh, a so sad. Yuh know? Yuh know seh, Bro, fi dis long time, yuh know seh mi a good somebody. Mi nuh really like scamming. But mi already do it 'cause nothing nah go on, yuh see mi? Mi understand, but mi get one likkle opportunity and a work a one hotel up a beach. Mi tell fi mi moms. Mi feel him deh up, him seh him want something fi him birthday. Mi tell him seh, "Yo, just go and work likkle bit. 'Cause mi nuh strap yah now, and mi waan put down di line." So mi get di work. Tell him seh, "Alright, mi put down di line completely. Mi fi start di job Monday, which is tomorrow, which shoulda be inna next week, 'cause yuh know it go still." But him a tell mi seh, "Yo, him nuh want no 9 to 5 man." Lef him lef mi pon di spot. Seh 9 to 5 nah bring no money. Mi can't believe it. Nah, yuh see, mi tell my sister seh, "Yo, find a man weh waan do 9 to 5." Because yuh see, dem deh man deh, dem deh man deh wi elevate inna life. Mi a show him, but him nah no sense. 'Cause, and mi a do 9 to 5. A nuh like mi go do dat fi di rest a mi life, but it's a start. It's a opportunity fi go foreign too, 'cause mi a meet, look how much people mi a meet a hotel. Him nah think bout dem something deh. Him just a think bout likkle 100 grand weh mi can give mi fi That's why mi always tell myself seh, yuh see, look how hurry come up woman dem nowadays. Di only thing dem care bout a dem nails, dem hair, and dem makeup, and dem clothes. Sometimes some a dem put on some makeup and yuh go a party, yuh pick dem up and carry dem a yuh yard. And inna di morning when di makeup wash off, yuh wish yuh never did meet her. I tell yuh, mi feel one way, man. Too much makeup hide di naturalness. Even if dem ugly, dem beauty with di makeup. And dem pretty, dem prettier with di makeup. And when dem look and wash it off, it nuh make no sense. It nuh make no sense. A good. A God set it dat way deh still. Mi nuh sorry seh she gone, but maybe she never meant fi yuh. No, mi nuh sorry seh him gone neither. Mi know seh one time him come a mi sister yard come nyam out him food dem. Mi nuh style dat. And nuh get mi wrong, yuh know. And every time mi stop, yuh know, but mi never yet mek him hungry. And him come deh come nyam out food. Right, mi buy one box a grocery one day and a check. Mi a go down deh go check. Fi see how far di grocery dem a nyam down. 'Cause mi sister come like him nah put on no weight. It come like she a put on every weight. Him neva so big 2 months ago, yuh know. It come like him put on an extra 20 pound. Mi nuh know wah happen to him. Something wrong with fi mi sister, yuh know, 'cause him nuh want no, mi nuh never want him nuh want no man or him a lesbian or wah. But mi tell him seh mek sure any man him a find is a 9 to 5 man. All dem man deh like. Yeah man, it nuh matter to him, but Bwoy. Although mi a yuh bredrin still, mi nuh mind a yuh get her one a dem day. Mi a hook yuh up on her one day still, 'cause mi nuh want she turn di other way. Bwoy, right now, mi woulda glad fi somebody like dat weh woulda some build wid mi. 'Cause mi can't believe weh deh a gwaan wid dat one deh, man. Mi nah stop chat bout it, it hot mi head. She a idiot, yuh know. Mi know, mi know dat, mi know dat. A good thing mek yuh lef her. But anyway, mi a go down a mi sister yard. Eh, bwoy, a nuh mi lef her, yuh know, she lef mi. A she lef yuh? She lef mi. Alright. Lef mi pon di spot. But big up yuhself. Yeah. Hey! Wah mi warn yuh bout? Wah mi warn yuh bout? Yuh nuh be a mean bredda. Weh yuh do, wah yuh warn her bout? Weh yuh do over yah so? Weh yuh do over yah so? Hungry. Yuh nuh seh no, yuh nah listen, yuh nah listen wah mi seh. Come here, She seh she hungry and man lef her, so mi haffi try. Which man lef who? Mi see di man a while ago, not too while ago. And she lef di man. And yuh lef mi. Because di man get a 9 to 5 work. I'm proud of di man. And dis girl now lef di man fi no reason. And di man, I can't, yuh know, lick in yuh face. Di man seh yuh come and torment him and tell him bout him fi scam. Nothing nuh go so. Yuh can't chat too much and yuh come and spread bare rumor pon mi and seh nothing nuh go so. Yeah. Weh yuh come from? Oh, dem put on me and me and me. Him tell yuh di reason why him lef di bwoy, lef, or him lef di bwoy. She said she wants to know what advice. See, chicken that girl. And a she yuh want as yuh best friend. Di bond never broke, so yuh can't stop this. Yeah, yuh can't break this. Your bredda work 9 to 5 and buy food come, right? And man, yuh have 9 to 5 food in here. A we fi it. I'm saying to work and get di money. What's that bout? But what yuh face bout? Come cook a piece of chicken back to girl. What kind of sense to? Cut it up, girl. Hello. Amelia. Yeah. Mek dis be di last yuh call mi bout no food. Mek dis be di last yuh call mi seh yuh want no grocery. Hello. Hello. A wrong somebody a touch yuh. Come here, mi a talk to yuh. Come here, mi a talk to yuh. A yuh mi a talk to. Remember seh, yuh know, anytime dat done, it done, yuh know. Because it look like a she a give di food and yuh a get mad. A weh yuh deh pon, fasting? A fasting yuh deh pon? Cause mi buy a box a grocery and a she inna di kitchen. Cause mi a cook di food, cause she can't really cook. That's it. Nothing nuh hard fi turn on di stove and dash everything inna di pot. Yuh can't cook, di meat inna fi clean up, yuh just dash inna di pot. Yuh see a Jerry this? Jerry pon TikTok. Oh? Di way nasty like yuh, yuh know. Come find someone, come on. Yuh know, your appearance, I get appearance, appearance. Dem might come and talk bout seh. Try tell him who di parent here. What here? See what I say, appearance, so. Yuh try tell him who a parent here. And then after that, Can't bother mi. Girl, mind di woman come back and business fi her man, yuh know. Oh. Alright, listen. Yuh know what? Don't call mi seh yuh want. Yuh know what, church? That's how I make it. Why she up here? Nuff time she up here hungry, and mi see her, she up here hungry most of di time, it matter. Look much time she hungry, dem tell yuh she up here hungry. It matter. Man, go on there, I'm hungry. That's what we know you see. Actually, yuh can't lick mi. Yuh can't lick mi, yuh can slap mi, yuh know when yuh lick mi. Yuh see, anytime, yuh see, when yuh done talk to she, hey, come on, man. And when yuh and her friend, yuh can call mi phone. Yuh see, I stand today. I clap inna head, yuh fart. Yuh see, I stand today. Don't call back di phone. Excuse me, I ain't got no phone. Don't call. Yuh got something, yuh know. Come on, man. Come on. Look at, look at. Look for di example. Yeah. Yuh right, for di 9 to 5. Yuh can't make with police to pass boy about boy 9 to 5. Come on, man. See your brother? Yuh see your brother? Two thump in your mouth. Yeah, see brother. I'm hungry food. Okay then. Cause right now I'm hungry too. Hello, hello. Hello. What? Wah gwaan? Nothing, yeah. A fi yuh place this? Mm-hmm. I seh it look nice. How yuh favorite color? Blue. Talk to mi. Mi always can't hear yuh. Why mi can't talk to mi so low? Mi seh blue a wah? Yuh nuh glad seh mi come over here? Yeah, mi glad seh yuh come over here. So weh yuh a gwaan wid? Mi deh a go easy, yuh know. Legs dem look pretty though. Oh. Like mosquito never bite yuh yet. Mosquito never bite yuh yet. Yeah. Huh? No, di mosquito deh so right now. Yuh nuh run up and down after door, no crap or nothing. Just, yuh nuh cook no food? Mm-mm. From morning mi a drink, yuh know. Now one likkle vibes down pon di block, yuh know. Never tell mi seh yuh a come over here some fi cook food, so. Yuh seh? Never tell mi seh yuh a come over here today. Never tell mi seh one a dem day inna di week yuh a come over here. So yuh nuh know seh if yuh expect mi at any time, mi can show up. Right now, mi inna vibes. Oh. I ready fi come look fi yuh. Come tell mi seh yuh never expect seh mi a come over here. Wah yuh seh to mi? Eh? Wid yuh pretty lips dem and sitten. Yuh come talk bout yuh never expect mi. So nothing inna house fi mi? Nothing inna fridge? Nothing inna fridge in deh, no. What? Cause mi best friend come over here come eat out dem so. Every time yuh best friend, yuh best, yuh know seh mi nuh like dat girl deh. Mm-hmm. A weh him come from? Country? Mm-hmm. Him can nyam so. Macau? So can tell yuh friend a bush? Him nyam grass. Tell her a bush fi wah? Eh? Mi tell her a bush. She nyam too much, man. Can't take her style. That, yuh know, a my best friend, so. Oh, make sure when mi start put my grocery dem inna house, she nuh come nyam out none, yuh know. Oh. Oh, yuh think a chattings? So if she hungry fi mi, she hungry? Wah yuh mean? Him dead when time mi buy my food. A dead him a come dead when time him come over here. Can't touch my food dem. Yuh mad? Eh? And when time mi drink and come up here, wah mi fi do? Siddung and look fi yuh? Eh? Weh yuh maaga? Yuh nuh even eat di food and mek yuh friend a come over here come eat out di food all di while. Yuh lucky seh yuh catch mi eye. A dat mi a mek yuh know. Oh, okay, then anything yuh seh. So wah yuh plan to do? A tattoo dat pon yuh side? Yeah, a tattoo a wah? Come see. See it. A wah dat seh? I don't know dat. Seh wi know in due time. Mi nuh need fi know dat. Mama seh wi know in due time. So yuh a show mi fi if mi nuh need fi know a wah? Yuh seh yuh waan see some. No, mi waan understand a wah. Wah dat write deh so? Cause mi waan know if a killer write deh so inna her skin. Cause mi nuh waan do wid no killer woman now. Wah dat? Wah kinda word dat? A killer write deh deh a wah? Mi nuh understand dem deh word deh now. Wah kinda word dat? But seh a killer write deh deh a wah? Hello, mi nuh run killer joke. Dat nuh have nothing fi do wid mi. Don't do dat. Oh. Yuh see, yuh ready fi jump up bout killer, killer business and mi ask yuh bout di food, yuh cyaan do nothing. Hmm? Like yuh a dem lazy Barbie deh. Get up and do nothing. Nobody come here come stress mi now. Oh. Stress. Yuh nuh get stress yet. Mi come fi cut and clear. Hurry up and talk weh yuh have fi talk, seh. Let we go inside, but hurry up and talk. We talk bout hurry up and talk. Yuh nuh introduce mi inside. Pon di veranda yuh plan fi keep mi? Yuh think mi veranda man? Never seh yuh a veranda man. Could never. Just come inna one bag a chattings with people. Chattings? From mi come, yuh shoulda tell mi seh, "Hello, come inside." Mi hold it down. Go yuh mek mi a sweat. And yuh see seh mi under mi rum and mi under mi vibes. Have nothing to do with mi. But yuh still sit down. Mi tell yuh seh fi invite mi inside. Oh, come. Cut off what? Come get that look so. A mi friend deh up here, so I don't. Our. See, yuh tell mi seh yuh friend a one nasty friend too. Mi tell yuh mi friend nasty. She nuh keep place clean. Whatever expect yuh fi come up here. So mek she go lef yuh bed look so. Anyways, that's what I'm gonna say. That because mi invite yuh here, that means yuh gonna stay here fi di rest of yuh life. Oh. Stay here, think seh mi plan fi come here come stay. First thing mi come in here, place didn't even look good. Spread up mi bed now, mi can sit down on something now. Mi sit down pon raggy, raggy bed, yuh know. Well, hey. Hello, hello. Stop crying. Stop. Nobody come here come stress mi. Stop. Yuh see dem in or out. When yuh mek man come in yuh place, yuh place fi clean, mama. Yuh place raggy, raggy like this, look upside it down. Like a Besides that here, mi friend did up here, lie down, I would never expect nobody. And she just gone down and mi sit down at the door. Yeah, if yuh come start on mi house, I'm gonna go to mi friend. Yuh know seh yuh friend a one workless friend. And then mi friend dem keep as best friend. Yeah. That's why mi feel like yuh a one workless girl too. Yuh just a hide it. Let me see. So you see, yuh nuh spread up mi bed so mi can sit down. I'ma seh mi soon do it. Seh I want to talk to you. Yes, man! Ah! Yeah, yuh know mi. A mi sister, yo, yo, yo. Oh, yeah, man, yuh know mi. A mi sister this. Yes. A yuh brother this, yeah? Yeah. Are you, what do you mean, man? Yo, huh? Yuh nuh really connect yet still, yuh know, because mi see her and mi like her and feel like mi have a crush pon her. But right now, bwoy, come like, mi try fi, she nuh act good. A good girl this, man. Mi well want him find a 9 to 5, man. Yuh know, long mi tell yuh fi look a man, because mi tell yuh never a ghost trip. Mi tired. I nuh sell mi, I sell out mi sister, yuh know. But so yuh a big woman now. So how when yuh buy di grocery, yuh nah mek yuh sister eat? Yuh see yuh sister mek her best friend eat out di food. Go yuh sister. Listen, a nuh my fault. Yuh see when mi buy food put in here, and mi tell her seh nuh share out it, and she want share out it, yuh know. And sometimes, yuh see, a dem mek family look bad. Because dem seh wi nah feed dem and wi nah buy dem food, but as dem dead, wi run fi go buy food and bury dem quick. But bro, but it cheaper fi bury dem. Mi a tell yuh truth, mi nuh plan fi go back a jail, yuh know. 'Cause mi nuh like see handcuff, but anytime mi look pon her, she look like handcuff. No, man. But she give mi a little rush. Yuh can't stay with her. So yuh friend dem come over come eat out di food dem. And yuh can like a friend deh, yuh know, daddy. Yuh can start. Every minute mi and her have a conversation, she talk about best friend, best friend, best friend. She kinda best friend a eat out di food, mi can't come up here come get nothing. Is it true when mommy did deh get old and mommy have her inna di last half? Some part of yuh brain get old too. So yuh have to see that. Brain get old too. Yeah, some part. Yuh know, sometimes. So hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Half a her brain old. Yeah, mi mother have her when she a 49, so. So half old and next half, what di next half? And mi father did very old. So what di next half, one old? He cold. Mm-hmm. So it kinda like give him a little symptom. So she don't move like di night old? No, sometimes when I sleep, he go like, yuh know, but yuh can't control di man, 'cause maybe a man want. Mi can't control. Yeah. Yuh fix. Mi nuh even fix. Girl, oh, nuh lose this opportunity, yeah? Try nuh lose it. Alright then, brother. No, if she nuh want lose it, she fi give it to her best friend because a mi and her best friend right now, and she come like she nah see that. Anything up here, mi fi a, yuh nuh know roof so bad, this my youth. Yuh know, so mi spend my money inna no joke business, yuh know. Can get a money, 'cause, yuh know, mi flat. Worry yuhself, man. Mi still have piece a food fi yuh, man. I want yuh money, yuh know, things set bad, bro. Stop looking at mi bag, no, man. I want you. No. Yeah, looking at mi bag so bad, bro. Mi tell yuh seh anytime mi a give yuh money, fi stop looking at mi bag, brother. No, man. Easy, no, man. Hold on there. Hold this, 'cause mi nuh have much cash pon mi, and mi haffi give mi car fi tek a piece a money off it. No, no, no! Hold on, hold on, hold on, mad bro, man. Mi nuh too waan give this a cash weh mi have pon mi. Yuh know seh mi nuh like. Yeah, man! Watch yuh print. Brother-in-law! Salute! Yeah, man. Yeah. Yo! Yuh nuh listen to mi. Oh, sorry, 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 sorry. Mi nuh even give yuh code yet, daddy. Ah, true. What happen to yuh? Yeah, man. And remember seh if yuh don't pass di limit, yuh know, man, yuh tek off 35,000 off a it. Yuh see mi? Good, good choice. Bro, I'm here, yuh know, things set, man. Good choice. Right now, mi kinda high and feel tipsy right now, yuh know. And I seh mi go link mama, yuh know. Bring that to mi. More niece and nephew. Bring that to mi. Yeah, man! Pump shot tonight. Pump. Yeah, man, a virgin, man. Him never touch any day born. What? Yeah, man. Yuh don't love mi, I go into mommy. Bro, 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 bro. Eh? Nuh bother fi, yuh feel like mi drunk? No, a virgin fi true. I only virgin left in Jamaica. So, yuh never tell mi seh yuh a virgin? Yuh never ask. Alright, yuh see mi a try show yuh. Recompense. So yuh can get another 35. Watch yuh pray, daddy. Tomorrow, tomorrow. So, just calm down, nuh, father, man. 3662. 3662. Right, keep that in your head. 3662, yeah. Hey! Charlie, yuh mess up. Yuh mad? Hey! Open up like a scissors and chop him round so and lock him foot and mek sure seh nothing nuh waste. Yo, mek sure yuh carry out mi card, daddy. She nuh have no house, no. She nuh have no house. I rent to pay, yeah. If I buy her a house, man, then her property good, yuh know seh mi can buy her a house, and yuh know seh when mi buy her a house, yuh know seh, yuh know seh, no, no, I don't want that. Come down, daddy. Yuh wanna kill no my thing, come down, father. Yeah, but yuh know, the rent. Yuh see rent weh we a pay, yeah, so, 70 grand a month. What? Yeah. Rent? 70 grand. Seven, and the gas done weh day, yuh know. And 6 grand the man charge fi gas. And the light bill, about, how much fi light again? But, so weh it cost? Everything in one, weh it cost? Mi check it show yuh, but roughly about 200,000. Bed a foot. Eh? Bed a foot. If yuh bed have what? If yuh bed have foot. If yuh bed have foot. Oh, this foot. Yeah. Yeah. Oh, so mi haffi pay fi that. Yuh bathroom a flush? No, no. Oh, no. Yuh bed no. Yuh bed Hey, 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 yuh want change. Yuh just tell mi seh the bed have foot. So nuh tell mi seh that one No, change. But yuh have to change it. Bathroom a work. Eh? No, nah work. Alright, tell yuh what. Mi a piece a food pon the line because mi did a talk to one a mi client dem from weh day, yuh see mi? Yuh know mi nuh too like talk up business. So watch yuh pray. Just gwaan and write down everything pon one piece a paper and mi know anything, yuh see mi? Last man tell mi that, yuh know. Yo, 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 and the last man a tell yuh this now. Oh. General a tell yuh this, yuh nuh know that man. Okay. This what deh pon mi chain. Yuh blind? Top link. Alright, yeah, daddy. So wake up. Open up like a scissors and then curve and clap him like a crab. Yo, eh? Ease up, no man. No, sometime with the sister, no daddy. Alright. Yes, sis. I'm proud of you, you know. I buy two marina out of it same way and something, you see mi? So, 40 same way. Cause a 5 grand fee. No man, yuh nuh worry bout that, man. Fi yuh cash inna yuh hand, yuh just use mi card inna store dem. And watch the people dem inna door, mek dem ketch the code, yuh know. No, man, that good. Lock. Cause dem China boy a thief. Like a crab. Yo. Like a scissors, clap like a crab. Yo. Now let him go till everything go in. She nuh know weh yuh have inna yuh hand. That name mi can't know. Yuh know that. Right now yuh shoulda rub mi down like a newborn baby. Yuh shoulda happy fi see mi. That mi a mek yuh know, yuh know. Can pay fi everything pon yuh, yuh know. Can buy a house, yuh know, babes. Car, yuh know. The bredda seh mi fi breed yuh, yuh know. Oh. So yuh nah tell mi seh fi breed yuh. Yeah. Yuh nuh start spend it? Nuh start spend yet. Yuh know how much things yuh haffi get? Yuh come like yuh blind. A cataract over yuh eye. Mm-hmm. Yuh nuh see the line? I go, baby. Good, good. Give mi a 360 now. I know mi need get look for it. Where is it? Give mi a 360, baby. See it there. Not really. Almighty. So yuh like doing yuh free time when yuh man is around? Well, well, not really relationship, yuh know, so not really. So yuh a virgin fi true? Yeah. So, So cute, so pretty, pretty, pretty. So, yuh know seh I mek fi a song fi yuh, Danko. But wait deh. We cyaan do it so di first time yuh a come over. Yuh nuh waan do it, do wah? Mi just waan yuh get close to mi so mi can get to know yuh and know seh. Somebody close to yuh, I'm more close to yuh. Mi nuh like spend money pon girl, mi like stay far, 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 far. That close to yuh, I'm more close to yuh. Nobody here. See nobody here. Firm. Look firm. Feel it. Never seh fi rub it down. Seh fi feel it. See it. See body yah, a mi shoulder dat. Yuh not even know body. See body here, a shoulder dis. Yuh know seh yuh nuh used to man fi true. 'Cause if yuh tell someone fi mi bad bitch dem first time fi feel, yuh know, a dem tongue dem a use and start rub dem whole a mi body, yuh know. But a normal piece dem, forgot seh. Yuh forgot seh a virgin, babe, so mi haffi tek it easy, so. Come here, mi hungry, yuh know. Yuh cyaan do nothing fi hungry belly, yuh know, babe. But listen, no gas nuh deh here, yuh know. Oh. Gas done fi true? So, yuh bredda did serious? So wah him a tell lie fa? So, nuh one piece grocery, yuh know, grocery deh here. Him deh so, but a things him deh fi cook. 'Cause snack nuh live like dat. What? Yuh deh? So wah mi go eat? I don't know. Yuh have money? No, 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 no. Yuh have money? No spaghetti nuh in it. Yeah, mi gi yuh bredda a card. My bredda seh him deh so no gas nuh deh deh. Mi have mi next card dem inna mi bag still. Macaroni and cheese. So yuh go buy something eat, or go buy di gas? So, babes, yuh can ketch up wood fire? Who yuh a talk? Mi just dem something deh. Yuh never ketch wood fire yet? Fi why? I have a big bredda, mi big bredda will do it for mi. Big bredda? Mm-hmm. Everything. So yuh nuh do work out a door? Fi why? Mi a go sweep up out deh so. And whatsoever, mi nah ketch up wood fire fi no man. Fi why? And yuh a di man, so yuh fi ketch up wood fire. Which man fi ketch which wood fire? Yuh bright, eh? Yuh ever see no man a ketch no wood? Bright like, ketch which wood fire? Eh? Can't tell strong, strong man like mi fi do dat. So go buy di gas then. Mi nuh know too long talk. Call yuh bredda, call yuh bredda pon di phone and tell him seh, yo, fi buy gas out deh. Right now, mi phone is on my best friend yard, yuh know. Oh. See yuh best friend again. Dat best friend business. Can't stand it. Listen to me, no. John, hello. Mi nuh want stress mi. Stress yuh? I know yuh get stress. Head not alright. Mi can see it. Glad yuh know. Yuh bredda tell mi. So tell yuh what. Go inna di kitchen and see if mi can find something fi give yuh, man, 'cause yuh don't know about acapella style, so mi go show yuh some acapella style and something, yuh see mi? Yeah. Go on, then I'm gonna take some rest and leave. Babes, yuh call mi phone, seh mi just left out di house. How yuh pray? I go come from away fi meet yuh. 30 minutes ago, mi call her now. What? Yeah. Yuh friend fi meet mi? Yeah, mi think a right time 'cause a mi best friend. Babes, yuh a gwaan like yuh nuh know seh when yuh tell yuh friend dem bout mi, dem always come and get jealous and start bad mind and dem something. No, dat a mi best friend, dat man. Yuh seh she cool like dat? Mm-hmm. Alright, a normal pree, man. Yeah. Yeah, man, I'm gonna wait and see wah a gwaan, 'cause mi a wonder. So wah yuh seh a go do it pon di road? Mi a businessman, yuh know, so my business dem haffi deal wid dem, man. No, girl! What am I? Everybody seh see a yuh mouth. Yeah, girl. Mi a mouth who? No, sorry. Weh yuh a talk bout? Mi a mouth mi. Sorry. Yuh can just meet mi today and tell yuh friend seh yuh name. It's a mistake. It's a mistake. Sorry. Sorry. Oh, come here, wonder wah yuh a talk bout. So yuh seh, so. My young best friend is Raisa. So introduce mi now, yuh nuh seh yuh a go introduce mi. She is Raisa, my best friend, and this is my boyfriend. One link, top link. It's like girl, mi can't touch him, so what's up? I don't want to get friendly with that man. Oh, she move so like she's calling me. I just can't understand, but mi a man, mi want Touch it, touch it, touch it. 'Cause it like yuh nuh see mi good. 'Cause mi wonder who yuh tek time touch mi so. Ease yuhself, man. Ease yuhself. Ease yuhself. Girl, yuh nuh even go on with so much attitude. I want to see you. Look like yuh hungry right now. Mi nuh hungry, mi just eat mackerel and rice. Mi cyaan hungry. How mek yuh go on so? Yuh man have money to buy mackerel and rice? Shut yuh mouth. Tell mi something about di man. She is a nice babes. Yeah, she's fine. Look like a man sister or something. Babes, weh yuh see best inna dis yah friend? 'Cause she nice, yuh know. Look like a man sister, that's why she a Sister, she look nice, but her attitude look boomy. Yeah, her attitude. 'Cause mi a bawl. Yuh see mi a boom. A bawl. Hey, look him go on so pon di bed. She just there, so she ride or something. Yuh buy? What? So she what? Ride or something. Alive, babes. Yuh cyaan ride off now. Some short things yuh must cyaan ride off. Yuh cyaan ride off long things. Weh yuh know, weh yuh know about mi? Know about what? Weh yuh know about mi? What yuh know about two Jamaican girl weh love talk about ride off and when time it come to di test, unu pain up, unu haffi Nuh bother wid yuh stuff. Come in, cut down to size. It's when yuh talk, talk to mi man and respect. But come loud, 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 'cause mi angry. Get up and tell her seh fi that man she put her hand inna mi face and something. No, no, girl, listen, listen. Girl, mi been talking to mi best friend for years now, girl, so mi haffi talk to yuh. But if I disrespect mi, I ain't ask nothing though. So yuh best friend live? Yeah, so only yuh can't disrespect mi best friend. Don't do it, sir. Don't do it. It's not cute. Hey, hey, yeah, my girl. So why yuh push mi? 'Cause yuh just a go for di boy, yuh feel like Yuh never seh, yuh never seh di man so nuh disrespect mi, hello, hello. So mi just talk to him for yuh. A wah yuh do? Yuh vex fi mi face or something? Mi cyaan vex fi dis. Come seh dis, dis, dis nuh nice. Dis nuh nice, dis sweet. Boy good, girl. I want to hear. Talk to her. Remember seh mi is not di same thing. Oh, mi Yuh go for money, and mi go for love. Why mi go for money? You? Hey, hello, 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 hello. What are we with? I'm a woman yuh deal with. Remember, we are best friend. We can't do something there. A true nuh best friend, I see yuh. Yuh haffi show mi likkle respect, yuh know. See mi here so. But you know that must come tonight. I want you just drink. What some supple gentle did a drink? What yuh mean by? What in that must come tonight? Some supple gentle did a drink. I'm just so. True, yuh look boots up, yuh look mighty. Yuh just a go on so strong. Come to a better one. This is a rubbish. Rubbish. Girl, I can't disrespect my man, so girl. Rubbish. 'Cause mi never disrespect your boyfriend, so yet. But when they talk about some man crying and then something like, yourself, man. But mi broke chop up true. Yuh choose your man over me, so one. Girl, yeah, remember seh this Sugan. Where's the rubbish? This is a shit Sugan. Shit in your mouth. Where's the rubbish? Girl, no, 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 but shit now out. Shit now come out. You know shit look. Come out. No, no, calm down. You know shit look, shit look like Hold on, hold on. Just give me 3 minutes with her. From yuh born and a shit out of your ass. Yuh ever see no shit nice to come out of your body? Of course. Yuh mad? From my bathroom, you know shit come out of body. Right, man. What? I see shit in your mouth already. Girl, you have respect sometimes. Your shit can't look like me. Have respect. Yes, you man a mama man, you man a mama man. He's a mama man. Girls, you can't cuss with girl, yeah, man. Babes, babes, don't go too far. Stop, stop, please. Just build. Wait, take a picture. You know the phone. You should have come and bleach out like a wash out. Take a picture. Wait a second. See the colorful something like a cloud. Expensive. And a circus. Look at the material. You know how much it is? Hey boy, move and go about. This is a chance right now. Can buy one Subway in a day. Okay, okay, and wash out. Hey boy, come go. Don't touch me, man. I'm move for you. Yeah, man, move and go. Alright, girl, bye. Hope your man always left full your belly when you're hungry. Yes, this one I tell about. What happen? What yuh get? What happen? Yuh mean seh what happen? Yuh cuss mi off down so, weh yuh come talk to mi now for? No, mi nuh pay yuh mind. Yuh pay mi nuh mind? Yuh ever hear mi tell yuh seh mi friend only go for di money? Hey, girl, mi da put it on. Mi tell yuh, yuh seh, no, nobody. Wine your mouth. She know. Biscuit. Eat out di biscuit, man, and talk to mi, man. 'Cause mi hear ho, ho, ho. Stop. Wah mek yuh laugh? Talk to mi, talk to mi. Weh yuh seh, man? Mi seh, it's one day, a day mi come over deh. And mi come in and talk, was this uncle for di money. I really talk, mi a talk. She nobody. One full a man like dog. Every man she deh wid she talk bout seh she a virgin, she's not no virgin. Just big and lie. What? What? She nuh virgin. Real money. Not a virgin. So dem seh lie, lie to mi. Right? Hmm? Done love man wid money, but she like yuh too. And because mi seh, I had a real banger. Yuh want to spend money pon mi. Hello, hello. Take time wid mi clothes dem, dem expensive, yuh know. Yuh think yuh country boy clothes dem weh yuh a grab up, grab up, grab up, grab up, and China clothes. Yo, look pon mi beats dem. Yuh haffi know weh yuh a do, yuh know, mama. A pay banger mi deh, mi deh wid man weh do 9 to 5, so don't mention bout cheap clothes. Weh yuh a try fi seh? Weh yuh a come off a? Weh yuh a come off a? Yuh seh to mi seh mi country boy dem. Cheap clothes, mi seh to yuh seh, a pay banger mi deh wid. Dem nuh wear cheap clothes, so don't talk bout dat. So seh yuh do banger dem clothes? Just go so. A nuh dat yuh do look while. A some look a while ago. Yuh must not do dat. Why should I? Yuh seh, why should I? Huh? Yuh know what? Come on, look up at man. What's up? Mek sure yuh look over yuh sister. I don't want to burn her mouth. Then yuh hear about dem. Dem big time dem hear about nothing. Mek yuh gwaan so. Oh my God. Gwaan huggish, yuh gwaan too strong. Yuh cyaan soft a Jamaica. Yuh haffi tough. Weh yuh feed pon, dumpling? Dumpling. Mi too eat dumpling. Breadfruit. Mek things a bite yuh up so. Listen mi, listen mi. Mi tired a yuh a call, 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 call mi every minute, every minute, every minute. Weh yuh a call mi for again? Mi nuh, yuh get a man. Mi just a hail yuh, seh now mi check pon yuh. Oh, mi think a beg yuh a beg, 'cause mi go seh yuh. So, check pon yuh, seh alright. Mi good, man. Wah bout yuh man? Weh yuh man deh? Him alright, him seh him gone pon di road. Yo, yuh better watch dat man deh, yuh know. Mi nuh want yuh lose him, yuh know. 'Cause God know. Lose him, that's how yuh want wifey. Well, wifey nuh too bad, yuh know, 'cause wifey alright, yuh know, 'cause mi a get money fi mind wifey. So wifey kinda alright a little, yuh know? So she nah gwaan miserable again? No, man, she nuh miserable. Alright then. So weh yuh deh now? Mi deh pon di road a walk a go up, yuh know. Eh? So mi deh pon di road a walk a go up, but seh mi will link yuh. Alright, inna later. Yeah, later. Wah happen? No, a long time mi see yuh now. How yuh mother? She alright, she up deh, but mi a likkle piece a something fi tell her. But a weh yuh a go now? Shop mi a go. Yuh see, yuh best friend and yuh man up deh so. Eh, wah dem a talk bout? Bout relationship and so on. Eh, come show mi fi dem deh right now. Come on, go show mi. Anyways, why yuh seh pretty differently? Oh, mi like yuh. Yuh like mi, yuh tell mi dat over three time, and mi see dat. So weh yuh want, di business or what? Yuh know wah gwaan? Di relationship not bout business. Relationship. Yes, man can sell bout business. Di point a nice body, yeah. I coulda. So mi seh business or relationship mi a talk, yuh know. Oh, I thought I was saying business. We gonna Negril, gonna bridge. That one there. Negril a rich bridge. Thank you, man, Negril bridge. Yeah, mi nuh talk bout bridge, yuh know. Why? Not even bridge mi nuh cross wid mi car, yuh know. Yuh hear dat? So, weh yuh want wid yuh? Go somewhere and get things done or what? Yeah. But wait, girl, a weh yuh a do so? Yuh never see smoke without fire. Better likkle girl go talk. Weh come a seh come a push mi fi bout weh yuh deh so, girl? So weh yuh deh so, my man? Mi see a man, and mi just see man just a talk to him bout something. How yuh reach up here so? Weh yuh a go so a go? Weh yuh a go so a go? Something mi hear seh. Weh yuh hear seh? Hear seh can go cook. Weh yuh hear seh? Something gwaan down deh so mi a go. Oh, gwaan down deh. Why yuh stop? Cause mi see yuh man right deh so mi a I'm going, so yuh can go too. Di conversation weh unu a hold. Him a yuh man. It nuh look so. So how yuh tell mi seh, yeah, yeah, yuh a virgin? How yuh tell mi seh yuh a virgin? But wait. Hmm? And yuh bredda tell mi seh yuh a virgin. A wah unu have mi as? Menke. Menke? Mm-hmm. Yuh hear about Menke? In yuh face, man. Yuh come call Menke. Yuh can't talk too much about man a Menke. Hmm? How much things man do fi get talk about man a Menke? You, so yuh like di things, you woman. Hmm? Fi a bird feather, yuh come call mi Menke. Such is life. Hmm? Yuh done give weh yuh haffi give already. So yuh nuh no virgin, and yuh come tell mi bout yuh a virgin. Hey, it's a good thing we never do nothing yet, yuh know. Can see mi did go down deh so. Yeah, yeah, drop inna And mi a go fi see needle. And when time mi go down deh, see mi a see well. I woulda problem down deh so. Remember mi tell yuh. Problem, problem, yeah. Problem. So, it's up on mi man, so. Yeah, man. Yuh just seh yuh tek him as menke. Wah yuh man now? Di man nuh want yuh again. Best friend mi a ting deh. A dat mi a mek yuh know. Best friend. Best friend, 'cause yuh a joker. Alright then, yuh hear? Later. Yeah, no style. Move first, so. Oh, dirty body. Move. Yuh know, remember seh nothing more fi get in yuh maga. Fi yuh when tick broke. Yeah. Eh? Yuh come tell mi lie bout yuh a virgin. Such is life. Eh? Man dem have yuh like a bicycle. Remember seh him buy di iPhone gift. Here, tek back yuh phone from her. So yuh can babes already? Come on, let me go for the phone. You know, you know. Oh, mek she go on so, man. What is Father God? What is mi take up with mi life? Yuh know, seh better mi leave all dem two girl here alone. Go on, baby girl. Wait, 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 wait. Wah yuh a do out yah so? Wah yuh? Every minute yuh nuh have mouth. Wah yuh, yuh nuh have heat, yuh nuh have strength. Lose di bwoy now. Di money man? Mm-hmm. 'Cause wah day mi hear likkle something a go round and, mm-hmm. Who tek him away from yuh? My best friend, sir. Lord of God have mercy. Mi cyaan believe yuh. Mm-hmm. So yuh nuh grip him? Mi nuh tell yuh fi open up like a scissors and clamp him like a crab. Yuh never been like cookie? No, sir. And she bring. What kind of idiotness yuh deh do? She bring some news go tell him. What kind of idiot thing yuh deh do? Give di man likkle some a di cookie. Him find out seh, what yuh a tell him, like, yuh a virgin, so. 'Cause di girl go back go tell him. But no virgin nuh deh a Jamaica. Mi just tell him lie because mi want di money. Anybody weh pass 15 deh go up. Mi nuh see dem as no virgin. Dem a hide even di 9-year-old dem sometime. That's why some a wi parents carry wi pickney dem go a doctor because wi nuh know weh dem a do a school. All dugu dugu inna bush. Mm-hmm. But yuh a idiot because mi tell yuh seh, open up like a scissors and clamp like a crab. Wah hard inna dat? But if a some likkle loose man, yuh open up like a wheelbarrow. Eh? Mm-mm. I can't remember the age. Yuh waan turn inna property fi di rest a yuh life? No, sir. When yuh get a money man, yuh open up like a scissors and clamp like a crab. Yuh don't waste time. Alright. Broke pocket man, yuh open up so, see yah. A nuh seh it work. Money, money work. Yuh think mi can go a airport and pull my suitcase and mi a go in? Mi haffi have a ticket. So if yuh don't get a chance, how yuh go work? How yuh go work? Yeah, listen mi. Yuh think seh my woman a mi yard? No, yuh think mi nuh mek money offa she? From mi find out seh she a cheat, yuh know. Every day she come in, when she come in from work, 'cause mi know seh dat man weh deh carry her home is her man, yuh know. And pastor a him man too, yuh know. So when time pastor collect him collection dem pon Sunday, him go offering dem, and she get out a it, mi get out a it too. But God nuh really see mi, but sometimes yuh haffi hustle offa woman when time dem a try fi cheat yuh out a everything. So, when yuh have yuh body and yuh a nuh virgin, and yuh a date di likkle loose bwoy dem and yuh find a money man, yuh better give him it. Wah mek yuh hold on dem pon di man? Nothing. A wah? Yuh fraid him nuh find, yuh use blue soap. Yuh nuh know blue soap? Mm-hmm. Yuh use it and yuh wash yuh front fi one month. Yuh wash it, yuh nuh touch nothing, yuh nuh mek nobody go deh. Yuh wash yuh front, yuh wash it, and yuh wash it day and night. Yuh wash it till it tighten up. And when dat, as him touch it, dem seh, "Oh!" Yuh jump. Man nah go know dat. Some man nuh know when time yuh a virgin. And it a good if yuh wait till dem near fi see yuh period. So yuh nuh know seh yuh a go see yuh period all tonight, yuh just give it inna di day. So him see a bleed, him seh, "Yes, him tek yuh virgin." A so yuh do it. But remember, know dem style deh, man. Alright. So weh yuh a go wid now? Okay, come on. A one a mi nigga a come check mi still, yuh know, so. Yes, yuh can line up pon di man. A 9 to 5 him do, yuh know. But A my good bredrin still, so mi nah go mek yuh scam da one deh. Alright. 'Cause him a look fi good woman. Mi never tell him seh yuh pass through 15 man, yuh know. But a good yute, so yuh stop right deh so. Stop at 16. Alright. Married, settle down. Yuh sure him real? Wah yuh mean him real, man? Just married and settle down. Don't, listen, mi tired right now. Mi feel seh God a send mi fi wah mi a do. So him a tek so long fi come over yah? So mi waan change my situation right now. Mi need fi go back inna church. How? Why pray? Wah yuh mean? Wah gwaan? Hello. My sister, this thing is single like a bud. True. Wah yuh mean, man? Yeah. But as a bredrin, mi nah go tell yuh seh mi sister a virgin still, yuh know. Yeah. Yeah, but a just one man him did have and di man break mi heart. Oh, yuh know seh a one woman mi did have back inna last week, but yuh know dat must. Oh! Yuh know seh a yuh friend married now? Mi best friend deh a Tambo. Yeah. When yuh tell us That's not my best friend no more. My ex-best friend. What happened to yuh and him? But I look at the girl, take my man. Him look one man him did have. Allah, yeah, tell her every day yuh and him down a yard, so a chat, chat, chat. Yeah. Yeah. Look at the girl come take my man. She nuh thump him inna him mouth. No, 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 feel violent. No, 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 over him, man. Just friends, okay. Yeah, the thing is now. Hold on, mi a get a call. Hello. Wow! Yes! Yeah, man. Remember mi tell yuh about. Yes! Weh yuh seh? Approve? Thank yuh, Jesus. God, mi know seh yuh help mi out, yuh know. Mi just ask for forgiveness and yuh gi mi it. Yeah, man, mi and mi bredrin, man, mi can carry him pon him, man. Yes! Big contract. Lord, no, no, poverty done. Alright. Well, yeah, man, him deh right yah so now. Mi mek him send him passport come and yuh process the visa. Yeah, the visa, yeah. Yeah, man, mi glad. Thank yuh, yuh hear? God bless yuh. Boy, mi hope a mi a chat bout when a seh him deh right. A seh, what kind of passport business? We get a contract fi two, fi go deal with something foreign. Yeah. Yuh see? So the thing now tougher than ever before now, man. The thing good, yuh know. Yeah, man. Better this year a big contract. So, yeah, man. We have 2 day fi lef yah. 2 day. Yeah. Go on, him a go come. 'Cause mi a gi him part of the contract. Alright. So talk to him, get to know each other. Remember, no lies, no cheating. Watch out. The guy, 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 guy. Alright, do your thing. Come down here. And mi haffi carry him then. So, why pray? Mi deh yah. How yuh name? Mi, yuh know seh a Elroy mi name, but mi friend dem call mi David. Yeah. Alright then. So what's your name? Amelia. Amelia. Just Amelia, so Amelia what? I guess that part is. I get your last name. Mm-mm, not yet. So what mek yuh best friend do that? Yuh do him something? No, sir, mi nuh do her nothing. Mi see she see weh I spend pon mi, she tek him weh. Yuh mek him tek weh yuh money, man. Yuh nuh go on dem, mi friend, man. But mi a money man still. Not yet, yuh know, but inna future, yuh know seh we a manifest. Yeah, I tell yuh first. Alright. Yuh look sad though. A di nigga yuh still a think bout? Yeah, mi still a think bout him now. No, yuh can't medicine man. Yuh need a rate fi yuh mek him friend take care. If yuh did rate mi, woulda gone too hard. Yuh wouldn't do that. So, mi dog one, yuh know. So what kind of stuff yuh friend tell yuh bout? 'Cause mi know seh mi have a feeling seh ever bad mouth mi, the way him chat bout mi. She seh, well, she tell mi seh every day yuh a dial and Mi a dial? Nah get nothing. I know, well, I know really so it go, yuh know. I know every day mi a dial and I nuh get nothing. She seh, yuh come in one day, yuh come tell her seh yuh get 9 to 5, and she nuh put inna that. Mi get, yeah, so it and I really seh mi just get a 9 to 5 'cause mi nah mek no money, yuh know, 'cause mi a mek money, but yuh see, scamming thing, I know my thing that. Mi can't a tek people money every day. She seh, 15,000 can't do, 'cause when yuh have to pay tax and whatsoever, whatsoever, yuh get back $13,000. Mi never tell her seh mi a get 15 grand. And she get $5,000. No, we just a suggest something, so we a talk. Mi never tell her seh mi a give her 5 grand neither. Oh, just a suggest something, so she seh that now can't work. Him so just wrong. So him tell her seh mi tell him seh fi just look out and go and mek mi and him build together. And no, she never tell mi that. Him nuh tell yuh seh him nah do no work, a man haffi spend pon him? Sir. That's why him tek weh yuh man probably. All if him did tell yuh dat, yuh woulda be more cautious wid yuh man. But I guess it work out fi yuh best still, 'cause yuh have mi deh now. Yeah. Alright then. Yuh can invite mi in already, so chat pon veranda, yuh know. Mi go and chat out deh so, 'cause some bredda come over too early, never even get fi fix up di house now. Oh, I leave dat, man. Yuh want mi help yuh fix up it? Alright then, yeah. Come help yuh, man. Lead di way now. Weh yuh a do round yah so? Wah dis? One a spot dem mi go yuh find mi. Why yuh have fi mi? 'Cause mi love yuh. Love mi? Yeah. And when yuh see mi, yuh nuh hug mi nor nothing. Yuh just see mi. Yeah, yuh never stop tell lie. Tell which lie? What kinda lie? What kinda lie? Weh yuh a talk bout? Hmm? Yuh know seh mi go stop talk to yuh too. Yuh see mi lef one now fi yuh. But last week a mi birthday, a tell yuh $5 yuh gi mi. Oh. And if a man, some man dat gi mi 2,000 dem. Yuh do nothing fi dat $5. Yuh think a so easy $5 come? And first of all, too, a stop mi soon stop talk to yuh too, yuh know. Dat mi a think bout right now, yuh know. Because yuh nuh want no man weh do 9 to 5, yuh know, and a 9 to 5. Who tell yuh so? Who tell mi wah? Who tell mi dat one man weh do 9 to 5? And a do nothing fi get 9 to 5? Hmm? Mm-hmm. Weh yuh come from? Minute mi see yuh inna bush. Weh yuh come from? A shortcut, mi tek a shot, mi a come from. Not even like yuh stay something, yuh not even know fi dress. How can I dress in dat? Mi don't do dat, don't dat, don't dat, don't dat, don't dat, don't, nuh bother wid dat. I don't tek up tick, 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 tick every minute. Like yuh a ticky, yuh a ticky. Stop laughing, man. Wah mek yuh gwaan so? Oh, mi gwaan. Wah yuh do? Yuh sick? Yuh have cold? Feel sick, eh? Yuh feel sick? Which part inna yuh body or inna yuh head? I'm hungry, mi hungry. Wah yuh want fi eat? Yuh nuh have no money? Mi want. Yuh broke, man. Yuh nuh have no money? No. Mi want 10 piece wings. 10 piece. A two pound a flour mi gi yuh, come here fi come and Who a gi 2 pound a flour? Yuh need flour? Mi nuh want no flour. No. A di KFC mi want bout flour. Yuh out a order. Kingston Folk yuh want? Yes. Who again cook di flour? Yuh ain't cook di flour. Mi nuh, Yeah, man, mi cook di flour. Mi nuh want dumpling and mackerel neither. Gi mi mackerel, yuh tell seh yuh Wah yuh a gi mi? Wah yuh a gi mi? Flour, mi tell yuh seh mi a gi yuh. Flour and wah? Flour and flour. I don't want stay. Hello, hello. Mi not coming, man. Mi not coming, man. Mi not coming. Mi nuh want no flour, flour, flour. But I feel like yuh can rough mi up. Mi seh, ah, dat stay. Hello. Yuh haffi know wah yuh a do, yuh know. Girl, I see mi done try. Look at mi and dem. Do it. Look at mi and dem. Do it. Look what I fluff like, you know, like a dirty girl. Yuh buy di girl iPhone though. Di girl she already name out here. Yeah, yeah, ball dem. When yuh buy girl iPhone, di girl call yuh. Yuh know how much flour she name before she get dat? Move, which one? Eh? Stop tell lie, man. Yuh know how much flour, source a flour she name before she get dat? Eh? Mi a see yuh. And dat a cost fi yuh pass, yuh know. Mi a see yuh have a Polo size inna Crocs mi a wear. Mi nuh understand yuh. Polo size. Polo size, mi seh now mi a wear Crocs. And yuh wear Crocs? Yeah. Crocodile deh pon yuh foot? Where's that, man? Polo a run things inna, mama, and a crocodile pon foot, yuh know. A original Crocs dis. A Masika seh Crocs, yuh know. I don't know wah yuh deh talk bout. Well, no one again, man. I want to go right now. Oh, that's his girl. Yeah, who? My man, my friend. Which man? My man. Yes, how are you? Babes? Yeah, what? Babes, I'm ready. No, wait, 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 wait. What? Yeah, him seh that. Yes, a girl. So after mi and friend, yuh go leave mi ex? So after mi and friend, yuh go leave mi man. Mi never deh wid a man. Lef mi alone now. Go chat to yuh scammer man. Lef mi alone. No, no, mi Lef mi alone. Lef mi alone. Yo, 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 how a gwaan so? No. Oh, look after mi now, man. No. Hello, girl. What about that? Hello, hello, hello. Watch out, watch out, watch out. Girl. No. Yo, yo. Leave mi alone, man. Yo, yo, what we a do? Watch out, watch out, watch out, watch out. No. Yo, brother, what we a do? What we a do? Yo, listen. Yo. Listen, mi talk to you. Girl, if yuh want, yuh do what yuh do. Yuh know what money spend pon yuh? Gwaan to yuh scammer man alone, yuh know. Come here, son. Come here, son. Yo. Yo, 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 yo. What yuh do, brother? What yuh do, brother? Brother. Yo, come here. My property this. Sit down quiet, sir. Sit down quiet. No, sir. Sit down. No. Yo, no, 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 no. A war inna this today, come. Gwaan with him. Gwaan with him. Gwaan with him. Yo, yo. I don't want your ears, mi don't want your ears. What do you want? Mash and cook and Gwaan with him. Come on, come on, come on. Get back and go to you. Yo. Yo, gwaan, gwaan, gwaan. Yuh know seh war yuh look cute, war yuh look, brother. Brother, what? War yuh look, brother, what yuh do? What yuh do, brother? What yuh a try? Brother, come out, come out, woman. Yo, come out, come out. Yo. Come on, come on, come on. Hey, you, gwaan and take this. Gwaan, you, gwaan. Yeah. How much is that? Yo, gwaan, gwaan. Shot him in the side. No, no, wait, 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 wait. No, I want that break. No, no, hold on, hold on, hold on. Hold on, hold on. Let me solve this. Let me solve this right now. Right. You know, hold on, hold on, hold on, hold on. Hello. Let me solve this, no, man. No. All right. You claim that you love your sister. Right? You know, you hit your sister father. Yeah. Hold on, hold on, you hit him first. Yeah, we hit him first. Hold on. Oh, mad girl, this is your father. Me know. Yeah. Oh, man. Oh, man. See you? Bullfrog, sit down. Yeah, man, sit down. Mi give yuh mi sister at first, but yuh break mi sister heart by dating she. Brother, look pon her heart, pretty same way. We never deh, we never. She don't want money now. She don't want money now. No, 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 if ever mi can touch mi boy. Watch mi mouth when yuh talk, yuh know. Yo, want a sister, brother, press him in the body. How much money mi take from yuh? Boy, how much money mi give, brother? Mama! No, listen. I'm fine. Well, you make it to the end. Thank you. You watch it out. And bless up unu self. And remember, keep unu kids safe. Please, father, don't beat unu children. Mi a beg unu. Stop the beating of child. That nah make it. Sometime when unu beat dem, it make dem think fi run weh. 'Cause listen, lick can't make pickney learn. Yuh haffi find some way fi make dem learn. And mi think the solution is good parenting. Yuh see, once yuh be a good father and a good mother to unu child, don't mek sake a one next woman unu turn against unu pickney. Don't mek sake a one next man unu turn against unu pickney. Dem deh sitten deh mek pickney run weh. Wah mek yuh think nuff time some a dem pickney a run weh? Sometime a wah happen a yard. Mi understand seh yes, some a dem unruly. But why dem unruly? That we haffi sit down and think bout. Why dem unruly? It's what dem learn a yard. Dem see mother and father a cuss every day, a get up and a fling pot. Yeah. dem di chick inna dem mind fi seh, yeah, dem can do di same ting like unu. Unu haffi know wah unu a do. And di people, di family dem weh have one room, do not do stuff in di room when unu kids are there. Mi know unu. Mi know unu. Stop it. Mi know unu. Not because di curtain draw. Mi know unu. Unu stop it. Unu can wait till dem go a school. Unu climb hill. When dem gone a school, unu can climb di hill. Or if unu feel like unu really want inna di night, please, just go out a door, yuh know. And it a traumatize dem brain. That's why some a di time, when time mi look pon weh ex-policeman name deh, Popeye News Link. When yuh see dem deh sitten deh seh dem run weh. When yuh see dem sitten deh seh dem run weh. Sometime mi seh inna my mind seh, a nuh only man alone can mek dem run weh. But it's what happen a yard. Unu fi stop it, mi a beg unu. Sorry fi keep unu up so long. Bye bye, later.